Malu maut. Rai of your mud of the right. Tātou talo. Pangalava loa lofa le li e le tua. O mātou tari tonuina le nei tae au. O toe ulu fale mai lau Palemene o taitai o lo watunu. Se o mātou soa le pule le li e awase manuia o Samoa maona tangata anu. Sa mātou whaia malolonga le pōngi sao le pō. Whawhawina lo mātou malosi le li e o mātou o taitai o lo watunu. Whawhitai lau pule whasoifua ia i mātou o whoa il malosi le tino. Ai mai se o le mawhau whau le li e a wala mātou ngā luenga. Mātou whawhitai atu lau o fio. Le manuia o Samoa lo mātou tofi wa e tuina mai iai. Tu mau atu pere vi inga ia te oe le tua le tamā. Pangalava ele ai se sio i mātou ma le nei Palemene iai lima mamā ma le loto mamā mātou a whe atu. Ia e lofa whamangalo tai o lo watunu ule li. La mātou ngā luenga ua whaia nei le li ie. O ngā tutonu ngā le mu mai le anganga o lau a fio e taito o ruainai i mātou so mātou vai le li ie. E tapua inga lo watunu a mata mai lava i le au mamadu le malo ma le masiofu. Lo lato sase e tolu o sui o le fono o sui tofia ma o lato wharetua. Le i tu vai o le whamasinonga le li ie. Ai au whai ngā luenga totofi so se whata whai taulanga. O lo whanono manua wa Samoa ma sona manuia. Whanau e urufale ia o aonga. O le tangata malana wa e vala awina iai. Le li ie tauta iae. I lava singa o le nei aso. Tapua inga Samoa so se tafa o le nei lalo langi le li ie. Ie e whamanuia ia i lato. Fofonga whetalai la wa fio ia i mātou le li ie le nei aso. Na ia i umale manuia a mātou fuafuanga. Fo i lava le vi inga ia te oe. Ono le suafa manu malo o Yesu lo mātou o li ima le whaola ua o le atua ini. Amen. Whaftai, nana. O te whasisi latu a matalia nei tau numanga le fono ao whaitula fono. E le whaiti tia le loto whaftai ma le anganga whanga i tia le nei tae au. I le alofa whaasoa lo tātou tapau sili le langi. O lea ua tātou ia i le nei tae au mo le whaawa wina o le tātou ngā luenga e pei ona tolo pō mai ai le pō ana pō. Ao le ao whaalo lo le tua. O ma whai ai ona tātou toe whesila whai lona file mu ma lona matango fiu. Tu maua tu pēa ia ia te ia le vi inga o le whamanu ma le whane e tanga. Ia sanga whapale ina ma whaala e ina pēa o ia le vi inga. Ono lona lofa whauau e le ngata o le tātou Palemene. Ai ai fo le manatu. O lo whapena le maleifua mai o si o tātou atunuu i le nei tae au. O te ofo o lo whaatu, ma whata lo whaatu le pai o le Palemene, ma lo tātou maota i le nei tae au fou. I lo tau soifua manuia, ma le langi e mamā. I le fio mai o lau fionga i sui Palemia,
ma le paia o le kapeneta. Whapea fo i la fio mai o autoa fionga i minsta lango. Tau le sia ia le tau singa alofa le atua le tātou vala ai, ma le fionga i le ri Palemene. Tātou te talo pea mo lana wha malolonga i a te ia. Se aso tātou toe foi, ma wheiloa i le fia, ma le manuia. O te whātalo whātu foi lau fionga i le taitai o le tuangai, whapea lau fionga le sui taitai. Fio foi lau fionga le sui fonga fitalai, ma le mamalu o sui sfono uma o le Palemene. Ma lor soi fua manuia, ma le langi mama i le neitai au fou. Tātou lalafo ia i le langi, le whātonu folau o tātou ngā luenga i le nei asu. Tulou, wana o tātou o ni au auna. Alo tātou valawina, wha moe le wha unga le tua. Mala ese o wha manuianga e ala ilona poto e wha soa mai. Samoa malau wha fonga tāpua i mai le nei tai au, i o tūlanga wha lupe ina. I Samoa nei maso se tafa o le lalolangi. E wha talo wha tu lau Palemene le nei tai au. Lo utou soifua manuia, ma le langi e mama. Ia tāpua i maia, ma le manuia. Le awhio mai o whaurulunga o matanga luenga, ma wha tonga tu maoti o le tātou malo. Malo le usu, malo le onsai, malo le soifua manuia. O utou whaiva alofi au, e tua atu ia i le Palemene ma le whainga malo. Ia tāpua i maia ma le manuia i le nei tai au. Le fau lau o le sao le Palemene le nei aso fono, wana o se tau le mau al fufonga fitalai. Fai maluo tātou whaiva. Sa ili le atua a upenga e tātou te tau i tuala ai le nei aso. Whamanuia le atua le tō whā ma le utanga usfono uma o le atunu. Manuia fo i le tāpua i mai o Samoa. Tu inato pepa. Mua, pepa le Palemene lua filus fulu lima, lua filus fulu ono, numero tolus fulu tolu. Le ipote le pule mse tusi au i ngā luenga le ofisi se tusi Samoa. Mo le tausanga whale tupe lua filus fulu lua, lua filus fulu tolu. Lua, pepa le Palemene lua filus fulu lima, lua filus fulu ono, numero tolus fulu wha. Le ipote le pule mse tusi au i ngā luenga le ofisi se tusi Samoa. Mo le tausanga whale tupe lua filus fulu tolu, lua filus fulu wha. Tolu. Pepa le Palemene lua filus fulu lima, lua filus fulu ono, numero tolus fulu lima. Li poti le pule mse tusi au i ngā luenga le ofisi e tusi Samoa. Mo le vaitaimi i ulai lua filus fufa, i a te sema lua filus fufa. Fa, pepa le Palemene lua filus lima, lua filus fulu ono, numero tolus fulu ono. Li poti whale tausanga le mtanga luenga o le soifua maloloina. Mo le tausanga whale tupe lua filus fulu tolu, lua filus fufa. Ma le lima, pepa le Palemene lua filus lima, lua filus fulu ono, numero tolus fufitu. Li poti whale tausanga le mtanga luenga o whātoanga mwhai ngā whaiva. Mo le tausanga whale tupe lua filus fulu tolu, lua filus fufa. Whalo alo lau fio. Ngā luenga o le aso tau ni malo. Whai taunga tu la fono tau whaofi. Tu la fono tau whaofi o whatau ino tupe lua filus fumalima, lua filus fumaleono. Fe lafo inga whauau i lunga o le whai taunga whalua. Aso fono lona lua. E tolo pota ua manga al fono au fai tu la fono le pōna pō, ua mai asau no le sus fono mo fale la tai ma sam tau. Ia, o le avano le nei mo isi sui ma malu e fia sau noa, e tu sa o le tala whātau le tupi. Tau fionga le fonga le fono. Ia, mai tau watu leo ua tu lai mai le sui o le vao fono ti, ia tu lai mai e sau noa e tu sa o le tala le tupi. A whai e au lea kua mai kā kou. O ai ea se whasanga kau mai. A whai e au lea kua mai kā kou. O ai ea se whasanga kau mai. Whawkai lau fionga le whangofkalai.
O ngā lea vangoa leo a kuinga mai. E whalau mua ai le sao le waa e kasi a Samoa. Le waa o whong ki kup. A wā ngi moku ngā awha o ngi moku ngā mangat. A o se sao whoi o ngei kumano. A wā ne kala whakakau au kuar kupe. E pe o ngā whonsia. E le mahoka o le Palemene i le ngei kai au. O lea lava sa iai le mangaku. Ma se mawhau whaunga. O le ngei kumano. Se i maea le lei o ngā sausau ngoa sui ma maruma. O le pae inga longa sfuru manmana. O ngā whawhon lau lea o le sā. O le mao whonki. Pekai. O lea wa pue ul papa i le whako whala inga i lau whionga i le whongwhikalai. Ma e uska ia foi. Ele kumano le mao whonki. Ia le paiai o lau kumano. E whainga kā lau kou kā poinga. E uau mangatu. Ia kā poi maia. Sau se kaimi sau sa i kuaso. O ngō ua whea kulea lea ngai whainga kā. Lau whālo alo. Ma le maulunga. O lea o kou il whale ai il mauka o Palemene. Ai ka poi maia manuia. O lea o lea whaiso kā kusao. O wā le karo kupe. E pei o ngā whakahoko mai. Lua o lua lima. Lua o lua o. Lau whionga ele whongkalai. O ngā kua lea kahoko ia kumau ngau whao ma whangaloa. O ngā au e koa ma o ngā au e ngā solo. E whapea fōi o ngā kowhe ma manu. Ma o ngā wangu paia. A le maunga fōi. Hoi mai ngā whesili o mai ai Samoa pong au. E pei o le kala e whai il maoka man malai mai ku. E whio ai le wau whaingā. E lalaka ia il makua ia kana mai wau. A le maoka fōi man malai. Whai mai ngā saili o mai ai kupu o Samoa. Lea lea, ngā mafu ai o ngā maua le ingoa, ma whai ngoi ngai o kā kukungu o Samoa. Lau whionga le whongwhikalai, ma ngakua le ese fōi lea, ma le maoka o le kanga kia, ma le kanga mamangu o le aku. Le maoka i ki whai mai o le maoka e a lei le kou whakakala. Ma le aua whamau e mapu iai leo nge kafi. Ma le la senga ngā ami. Ai a Samoa malang ka puainga. Le malai le so kāno ai. Pe whakawhiki ai se whailaunga. Le malai o le whauku ngā kangi ngā Samoa. I kua wai kuku ma le pēa. E whio ai le whaumungā o le kumwhia. A whio ai ka pāu mainga. Maru laru kāo i le kumsinga. I whalau pauru kofia. Kai ngange. Le mamalu ia ke oe whaleaka. Leo mai eo ngai whau sungafaru kā kukai au i le kua. Le foi we uku lang kau malangi ngai au loa. Le fa moe moe o le ngai aso. I ngai akong i mangua wā le whangosu le kungu. Ma o lea wā e mua isi il sao Samoa.
Le fo e ka fu e fa pangaki o lau kele. La ngona vivi ma le ngona fa kai le kua. Ongo lea wo suia le fongo, ma wo ka ko o mu fongo kala. Ile mau ka fongo Samoa. Ile ngai ka au nga kofa. Via le kua. O leo le malosi. Ma le manga uma. Okay. Mai fa kulo kwai. Le kapuinga leo il papa lenga e o la usonga ile amo manu mano. La usonga koi male li fango. Vale koa mala musof. Aya le fola le se. Ya ko fionga i si ko fia mo ko furkua. Malu la valea wa ainga malaku kama. Kama malaku wai. Ku mua mapule i kuau malakaua. Ainga ile kai manevao fonki. Ainga kupu, ainga ngofo. Ainga papa ma ainga tofaifa. Okay, la langa foi fala ko sala. Awan pau o mok. O que fa kulo kwai le fio la fionga. Ile li pa mia. La fionga ile la uri ma koa polo kai vao. E ui ngaka ko le fa ko sier kai au ngai. Ai ma walunga mangako le la vai lo koi me ngai. Takalo va foi lo ko sa se lua. Lo fionga il si pa mia. Fa pe foi le mamalu o ka pengeka. Aya ko fionga i swimming ska. O le pa inga sful man. Ya, le liu mai le ngai ku al mok. Takalo va foi lo fionga ile kai o ku ngai. Lau sunga il kulepa ma fi kai kai. Ka pe foi un ofo fa kan fa. E lau fionga le sa fa piko lau fionga fe me nga o mi ka. Ia kai ngange. Ma malu. O fai pule uma fi filia. O le fongo osu le ngai kai. Ye le kiki foi sa fa kan of. E ngai o uso o manu au kafa lewa mai la ko filinga ia o vea yo fa ka vai fai ma kai kai o se ma ko vai ngai kiki ele ngalo fo ia fia i songa mau ka poi ngai la o fionga fa sinchili Papea la wafionga ile pleskengi. Fa msingonga fungum swafa. Haya maulunga. Oli makamaikai on fa msno. Okay, fa klog foi. Mar fa lo kere ngai kayao ile mai. O la wafionga ile fong skalai on mak. O le fong osu Samoa. E fa pe foi la fionga ile sui fong skalai. Ta kalva ku la fionga ile. Fa lo kusi le fongo male, na malo lo office. Fa pe foi ongo wofo lo fa. Ma fa ka lo fa ku, fa lu lungo ka nga wenga. Fa la ko ku mo ki mo pisingisi ka ko malo. Malong sa malong a lului o le fakwa ko ka ko malong o lo ko wow ele foi o fanga loinga se fanga lo foi pia la foi nga ruenga kof foi luma wale kua mar fiau mar nga ruenga
ia le whangarunga whioi o kara le i so se whakawhai kaulanga. E le ngakau sa mo ngei. Ai whapea foi. Ia ko ngu e mamau. Te o whamalo ki talo. Leo wa se malu le Samoa. Tanu lau kou whangongo ngā mangu i le kua. O pa ia, sau o ia mamamalu sau loloa. O Samoa mai ai maka whangua o le laoso. Kei a pa ia le siwa whangua i kulaka i whanua. Makawilo ai mangu o malo. Lau whiongan whangawhikalai. Ngako se awangoa le leili ngei. E au pai ai se au kumalo. E kumalo le mao whongki. Wane whiolo whionga. E le rualo whainga. A whio ai ngai lua. Ma le ngofo au soni. Ma maru le ko wha, ma le makua ia kala mai wau. Lala kai fo eng kai, i le kumalo. Te maupu, te ke oi whangaloa. Ko leo wa mai ale whiringa. O se maa lava, sa koe kau whao whiofi. I le ngau wā, ma le ave le au lea. E kai o leo wa koe au mai lau kou whanoan. Mau koe whakua koe ngai. Me whakau wā, ma le vai. E whao au pēa. O ngā kau ave, ngā whore kā koe kumano. I le ngei foi lima kau sanga, i le pai inga si fumanman. Pāwhikai kano. Pāwhikai le wha mano los. O lau kou wha. O lau kou whau kou kanga. Sa ma losi ai le wha moe moe. Pa leo pumong. O kalo alo. Kala o le pai inga karuai, ma le pai inga ngei. Inga wau kulai mai le kofi o le kako i kumalo. Mai le palo ka kele lua ulu kasi. Sau le pa election. Ko e ho mai le palo ka ngei. Lea ua whakonu. O ngā ko mai lau pule. Whaloalo. Taro whai. Maro whai au sea kaui ai. Maro se wha mangaka. Lua ulu kolu sa. Tausia ma whale ai a wala. Leanga yaku i whale wha i sawango. Mangisi o maenga, mai sawango a ngai mai lunga ni whale aonga. Lea sa whale kongu ai le pasi. Kausanga ngei. Tae le mai le pai. Ia le ngau o kou sila iai. Wa mulinga foi le moto wei. I au ki langi mo melpongi. I le kulanga o leo iai o kako wala. E a ngā iaku i manga koru, se ia pā ia le whionga i kāwhanga. Lau o whionga whong whakalai. O le maenga leo le wala e malanga i whangaloa. E ku ngā a koe ke malanga koe, se ia pā ia kāwhanga le kaimiringei. O ke mori mawaku. Whawhonga mai le langi. Ua ngā o le 5 minuti. E me mori ai di whawhikikeri. I le whainga malo. A le whākua kua i le kua sa mau kasi. O le whainga malo an pāsa. I fukia o sola i laro kai kainga. A le whionga i le kamai kai Palemene. E sao ngā whāpiko le whionga i a whime. E meisi o le whainga malo. Mana langa si o kumalo. Le loko fia, ma le loko whāwhikai. Loko malo. Meisi lama i la kou o lo ngofo mau whafo. Ngā o kou sila mai au penga meise. O se ngā ruenga. Sa kau mo whai ai lau kou awanga. Ia.
e le masalomia o le kula mai o le fionga le lauri le male koa e mesel sui parimia ma fionga ya di bingska o ke lo le afa mai au mai nga wenga o wala nga ku kumano le anga fainga malo e fa ku ku ai le kua pe fo yo mo po aki fa le karangoa ele kiki le nga fa kai il paio la ufinga ruenga la usunga ele kama fa kongo ka ko mkanga ruenga piesa la ufionga for kai fongo ko mikio la ko inga ko mare kalesia e fa kasa la usunga kasi ngo kimi mar frikua ya savaling paio la ufinga ruenga i so se faka fai kauranga i ko kongo lo kumalo ba fonki fa fekai mo ako ka sanga molia lo lea wa ka muia le feeling on ka ko mal fa fekai fa lo tai se kai mi ka ko fe no ai le le fai o ngalo le fa fikeli i lau komiti e mesio e sa lango inga le fa mo ma lo un sa e le fai ngo fai wa sa ko tinyo ai mo le u fai ka le ma lo un sa ma lo fa ko fa kai fa pa sa ma ku a ku ngan ka ko fa mo yo le u fai ka le Pio foi se leo il paio le pamaria o seu kumano sa ma ko va ele fainga filinga sei mamaya ko ngai ale upumongi sa ka ko ka alo lava ya ka ko lava ole au va kasi au va fangaloa o lea ua mai al filinga o lea ua koe kusi aur ka kukumalo o lau kalo o mai ala ia o lau ko whaku o kpang fusi la ia o le whau o malo o mori mai sau ko whaku o whalainga e whasua ma whakumu ai e lau ka waunga a wā foi ni pai pa whakai muri muri nau whionga whongwhalai au ngai au ai ngai o mai fa kai kere fa kai le lango mai e ku ma ki e a le ka ngaka o ngai fa kai le ko walo ya show ko nuwa le fare kua ya vangila le malu ma siau fa ngau le foi la ko fa yak o mai na ia o mai ngao e ko fa ka ko pisingisi fa ka ko chochi pizza ma chochi vento ka ko mai le o fa yo malo o le foi o le ko sa nga yak pa yo kai ya o ma ngai foi pa inga o wa sia yo fungalo sa mo lo fa kan mai lau whiongan whongwhikalai o ngā ua o mai lea i le kala o le kupe lua o lua lima lua o lua o wha mawinga e le ngei ku malo lua sa lau pasengi e lango a le vaa o whongki le kala o le kupe ngei pa malo pa kai lau whionga le tui pāri mia lau whionga le mingiska kupe pa pia foi le o fisili man pulenga e leo ni ngā ruenga e whaingo fie e o lor pulanga ko kupe e lema whainava o ngā paena iai le sinsira langor ka mawa ingo sa mo leo alu filofi wha moe aku e lau ko polo wha soa au ko wha momong
se la fa e ko fa ma u ka wa Palemene e mesho mi o Samoa o lo fa kali mai ia i ngā ruenga e fa pio ka ko wala ngai ya para kasi lava si va e ngai o ke fia o kwai o kele o mga ongor ngai ku malo ia o uma nga forsia lua o kasi se ia o mai le ma singa karuai ia o ke langi fa pese lava kele o mga ongor ku malo al mga onga piko siri ngai la o fionga fong kalai o mako awala inga ua kulai mai la o fionga le mingskao ha ruenga la fionga su Palemene ala langa ma pese fangaloa fa mai fa kai cha le anga la fala kunga o le ua fainga ala fala kunga o kana mai mau o le kama le kama ale va o fonki ko e fare lua nga e fio ai lua fainga mar kana mai mau kalu leva nga kulai mai le Palemene o Samoa e le io o iai se me ka o se awal ka la fionga si Palemene la fionga le binska nga ruenga kali kongo o ska nga kai kumu le lof o lo ai nga siria yo bi le kua o ngo lo ai se awala o mo kwa sa ruku ka vale sa ruku makanga ka kalo fai ai maro pa mai le siro makua ta ke au le pasinga kalwai mai mau o la fionga ki fa ai sa wa feri masela ta ko tina la me fai mai o le fai fa se fulu ai le o la ka vale le masinga talu le leanga o le wala le we fa fonga mai la fionga le i kala e vangi ai la mo li mawa wale kwa fa kai o le wa fa kingo le vainga piko siri ngai o nga mafaki ai so kumaro manga kolu ngai kana fanga i ele kua nga ruenga le wa mai anga fa le o mako kalingal e wo ko sia fiel sungami o so sungami le po ko ngu ai le lima le va fai mai le lai fa ma ngi ai ulanga le va le sa ula u ngai fo il pai kaluai kalingal wa fa ngalo bo si ai mai se swa kai wa se foi kulanga wa swing on ka kalo mo po ngani ku malo fangalo fa le le anga ya ku ka le fanga se ya pa ia le fio anga u fa o le vai le u fa o le anga ke kele ngai ka fenga kalo fai le fio anga so ma ko ngu le malo se ngu asira ela u fio on fo kala o pu fa a ko le afal o le wala sima o kiki kolu waso fai le ngaruenga ale umanga ile ko e kangua ko le ma inga ia mafai au anga ile makia le soi fua mane ma ki ka kano aku la ufionga le miskao ngaruenga a e fia sia le so le fa mo fa ka ula ka va fo fai ka ki ye se fai ma mo ma la ngo mafianga ia o lo ku malo la sui ko mai le ngau le kofi ngai o le pese la vale lang awala makaringa ya ko aku le la ufionga maka ko malo ya ko lu finga me le mang kuai ya si ko malo foloa ya la ufionga fon kalai wa mai as sao ngai ko malo ilava nga ka fayaku lua se lau pasenge le lango va fonki e il caro lo coppe o lea wa fa ka ko mai caro si ia le lofo le kua il fa ka fe le fiongare pe Palemene sai ringa ngase wa se malo si fa fowinga ko fa poesia le kua le malo si fa fowinga ko ka liu mai ai ka ko me fa kas fa wa le malawi o le ase leo foi wa pa wa ngalu maka papa sa fa fonga Samoa
Ia o lo iai whau la vea lau fionga le sui lo sau. No tu atu le avanoa lau fionga le sui Palemene. Aftai e le se ngangai. Fana vela vele. Fionga le sui mamalu. Ya, sa fa longo foi ha male toa. E le tulangai ya na awala. Nango na e al fia. Enga malo le fionga sa fa pitu sa. Fa tino inga luenga. Ya le anta uo le motorway. Apa walo si mera titia. Ngai le fa ya fa inga me al Palemene. Ai fa vitai mo fa ya le ni ta ya. Ai no fiu te talo ile a inga le. Ya mole pai ngatalwa. Ai le sa fa fa ai. Ya la nganga le. Ita tia ia le vai. Fa vitai lo fu tele. Ya, malo sa no lo fionga le sui Palemene. Ya, fa o mai sa no anga wa mata watu foi fa o mai sa no anga lo fionga sui mat. Ya, fa kai lo fionga fo fkalai. Ya, fa malu foi lo fionga le Palemene. Yo foi le fa ngo fie la venga le ka wamo. Ka soa me se ayo ko se le fionga di Palemene. Yo la una la vaia. Ai masanga i foi pa le Palemene. Yo la una fa fiki ko inga. Oi, avaku au mai au ke loa. O lo loko a koa. Ia e ke lofa ia funloa ma Samoa a koa. Ta fiona pom kanai. Ia ua mai a se ka mo fainga ngai ko malo. Te nga ma ko kono aku. Ya, la se leu. Ya, foi mai. Ia le kumalo ma fuki. Ya manguia kele le usunga fongoa. Palemene lo sfulmal ban. Ya e ola ngai kumalo le lo fo le ku fa ftai. Malo faftai. Fa malo faftai le to tamu le nei aso. Faftai ta pena o la foi la sa no fa wa mau. I show tu malo ai alo pulo fa tale le lei ia malo finau e u ya tu e kalesia lo malue ai. Fa malo faftai. Ia o lo tala tu le vano inisio tatu su e fi sa no tu salta la fatta urtu. Lo vio ngai. Konftalai. Ia leo ma watu o le tu lai mai le a fionga le swimming star ia maria fenoa la fionga swimming star la tu atu mo le avano le tu o lo ngai malo tu lai mai la fionga le sus fono sanganga mua sa no la fionga aftai la fionga fon talai mo la avano e foi se leo nei sunga fono wale lau liwina ole tala utu fa tau tu pele wa fe lu sulima le wa fe lu suluono na tulela o fe nga fe talai ni taiao ya o te teletondo ole foi o mona e Sicilia tumbua ya wa lo tato vata puia mo lo tato mo tai sili pai ai lo fonga ma fonga tau mo moli o pai o mo tenei pa de wai so tatu langona ina fa pena na sula le lofa ma langa le o le tu le ni taia ia mai foi ia le nei sunga fono tu sai ia mal fa sangi mal fa polo ni inga lo tatu ma stai sili na ia to manu ya awale fono sua Samoa le nei taia na tole lo fenga fun talai ya ele o se tala tu sai fo male ala utu fa tau tu pe lo afe lo lima lo afe lo ya wa on tapui pa ia sama fai ngao le nei taia ona tulea o tele i o tu fia vai loa ma vai nganga e mai na sasa tu la vasa e wale aso ta fai ngata mai faleata na tulea o fionga fun talai e mo mua ona o teia to vai
Masulu tau sulunga wa pa ia sa mawhainga e pei o le whetalenga I sao papa. Ai manatu foi lau whionga le whangtalai. Wa so whapenei au na lolo wale tai. Whati au ma foi pe au. E on soli naa leo le whionga tau tai. Ai whaifo. Whaifo tupu o wale nei tai au e pei o mea. Iai le tai au matanga whio. O te manatu foi lau whionga le whangtalai. Whai mai tula toa ma tula tofia o le atunu. O Samoa e matawhanua ai malai tele ma malai tawhana. Whale tau aitu ma le whale tau tangata. Ai siwa whanua I lalo ifi. Le sau ma whale o mawanga. Ai whi mai fo isi to e ina o Samoa. E matawhanua I palai whonoa. Ai muli whanua I ele le sālo tonu mai pea. Whi mai o whanua tausi o le ala taua. Nā la le ala o whionga whangpitalai. Te le so na tapo ina ai le whala mataso. No wā o Samoa. O le au mamala. Nā tu foi o leo wa umona. Whaalupe le tai au e peo le toto'o. Whangaloa. Le nei tai au I paia sā mamala. Ai au te tali tonu ia e awa a foi o na o iei. Se tala le neusu ngā whono. Ia I pe mai le tapo inga Samoa ai e whaitama I le tulanga. Ia lama mamalu le tai au. Ia wā mamalu whare malo la wa whionga whangwhitalai. Le whiu mai o a lua whionga o le sase lua I. Sui Palemene. Ka lofa o le se ei le no fua le whionga li Palemene. Whaatulou ai le nei tai au. Nā tu fo ia. O lo whapenao na to sea. E ono le apusio to whanga ma whalefu. Manatu foi e taulu le whinangalo. Se taimi o na whapena leo, to whafusia lo na malosi. E o na whapena e foi leo na tato mafuta e pei o ngā ruenga. E amal walawina. E ia lama malu whale malo leo. Whapena o na malu tau e le pei a wā. A whio lua whionga I sui Palemene. Malu foi e wale a inga minstai tamatai mali minstai me tai au. Malu foi maunule si e sa wale a whio mai minstai lang lang. Ia whale malo e tole tu o wale tapo inga lea mamalo le tato malo. Lana masiofu. A whio le whionga sitofia ma lato whalitu. E le tapo inga le leoa. Le whio le whamasina sili ma le wasenga whamasina. E nane le whio le whionga le prestene ma le wasenga whamasino. O whanua masuafa. Ma walunga nao pa ia whale malo. Tulou na ia. E o foi se whamatalanga I paia whale atunu sa le aveo. Ma e whai mai o le paia ai. Ni usonga tumua mapule I tu au malatau ai ngal tai ma le waa fonti. Paia foi a wasua ma le vai whanua o fo mai tulangi.
sa ole msale mua ma le launiu na sailua tama le manu tele i fatu le motu le la au na mutasi po ia ua ainga mo latu tama mo latu ainga tupu ainga nofo ainga papa ma ainga tufaifa ia sautu fafafa ia o lo tātou o tunu o li poi se tapo inga mau a wale Fonusu Palemene o Samoa ia ona matua lea le tuu lau whionga le whangwhitalai pa ia whaatala le lei tele tai au le tala le lei o tātou mai tau tunu o tātou o tunu o le nei vai tau tua le tuu o wā lai ola mana whanga, whaleu mautuangiangi. E mai se, mataniu whengai maleata. Ia male tele o tai au, le tala le leilo o whionga whantalai. E leo o mai tau, le nei vai tau. Te tonu so tātou atunu. E o lo whapenana. Whanono manu. E ama whapenana, te talo le au male poi, ni e manuia Samoa. E lea fata faitaulanga, ma lea fata faitaulanga. Tulauna ia, tulauna lava. Ona tu fo ile, ta po inga sio tu malo. Ia o te talitonu ele apo ina le u. Ia la o tu ta po inga. Sanga ngatas. Tupu mai e o whapenana a whio ma papa au si tātou tūmalo. Ia, tāpua i mai a se taimi, ia o nau woa tu lea. Ai se tala o ala tau tāpua inga. E ongo outele nei, tai au ma le Fonusu o le tātou Palemene. Ia, whonga maua Samoa, i ona tūlanga. E o le lau liwina o le tana au tu fa tau tupe mai le ai fo e se toto o fa penao na fiti ai au na tongi le maa la lava le awala e mawhai o na whai ai o se fautuanga o se fesili ia ina ia tini pa ole uto ma tau lau o whamoe moe. To ailo tātou o tunu o wale tala whakatau o wale aunga leo ote, lau whionga rong talai. E li poi ai, whakatau nuu ai fuafuanga, e wale lei, wale anoa o se au unanga, a wale atunu e peona whakapena o whakatani mai. Nei la tai au ia muli le nganga whaftai. E lau e whionga le tamaitai. Minsta, ko lau e whionga sui Palemene. Ia malu o wa. O le minsta tupe. E whapena sa ngafa, tau ni maina mwhapena na lufi. Tu nai muni au mfursai whala au mafa. Ia le tō whā, ina ia aunga o te, le lei maa toa, ia mamawhai o na whaasoa i se whaasoa ia. Ngafa tau li maina o Samoa. Tala foi leo le tula iatu lau whionga whangwhitalai. Watu ni motu ngā awha. Pea o ngā, le lei. Whai foi le whaonga ina, ia. Nai nā le utal whai mea. Tino ma le toa le pōna pōa wa whatatau nuu. Le li poti o le komite o tupi. Ia mamai tau ina ai la lato sai di linga. A ngai ai le tala whatau o tupi.
mai talitonu la le mafofau ia ua te lē se fesoasoani nei foi usugafono ua le lipoti e pe ona faataatia nei i tau iai ma le toto'a ua ai loiloga foi a le komiti le afioga le taitaifono ma lona auva'a e fesoasoani ai na ia matala e mamau ai se iloa atoatoa ua le faataatiaina mai o le tala tupe pe ona iai i lenei taeao se lau 3 miliona o tupe faagaga mo tatou atina lua fa lua fe lua lima e se lau 7 miliona o lona uiga mo iai e le tupe pa'u mo le faatinoina o tatou poloketi lea foi e maitau lau afioga le fogafetalai faagaga ma faalagolago o le tatou faiga malo i tupe faatino ai le tatou atinae ia i tupe maua mai a tatou paaga mai fafa e le agaga tau popole le mafaufau lau afioga le fogafetalai aua o te talitonu o te leiloa po o fea o iai le pasene o le commitment o tatou touna panas le faataunuina ai ia le tulaga o te manatu lau afioga le fogafetalai pau ia o se leni o loo faapena ona faavanoa e tapena ai a tatou atina ai le ngaga ia te au e so se faiga malo lava a le ai ni atinae ia e lē mafai foʻi ona faatupulaʻia lona tamaoaiga ai sea ua foi o se leni ia e mafai ona faasoa atu itua ai i konkarate tagata anuu o Samoa i company ia mafaapena foi lea ona toe faasafua mai o tatou tagata auā e totogi ai e le lautele o le aufaigaluega o le tatou atunuu e o loo faapena ona latou manaʻomia ia le fesoasoani le iala i galuega ua leai ni atinaʻi ia ua toʻa i le tamaoaiga o le tatou atunuu ona ia o popolega ia pe a fai o lea mai tau atu ia ua tusa ma le 1 miliona e ese ai le lua afe lua fa lua afe lua lima ma le lua afe lua lima lua afe lua mai tau na ma le toa o lea foi mai tau le tupe pou e faatino e tatou galuega e 7 miliona lau afioga le fogafetalai onai e o atu galuga ia na e faafoga mai le tamaitaʻi minista le afioga le sulpani atonu se taimi ia ona faapena le ona mai se tali manino po o fea e ona mafai ona au mai ai le 7 miliona le e o lai le tofā ma le utaga faatino ai nai e faapena ona atoatoa le auaunaga ia e ala e tatou galu mafai maisea e lē mai tau atu e faalagolago o le tatou malo i touna panas e faatino ai poloketi mo le atinaina o se tatou atunuu
Ea whapau mai se tala. Ole mai tau le. E veo rong te lai, kong se vano. Ia, se iong sai me lava sui o lo saungoa, se tu atu lava ngole fionga sui Palemene. E rau veo ngai le. O te lai le ngang whaftai. Le veo ngai sui mamalo sa nganga no mena mua. Tu sai o le tulanga iai, ia me se fui. Tato tu sei lalo ia polenga le veo ngai le minsta. Ia le apa sa fatal tali al tene umai polenga masarna le paula polenga o le si senga le tulanga o tala le tupe ia tupe sa fa nganga mo tinai ia me le tupe sa fa nganga fu le teu sanga fa le tupe o tona yat aftai ia pe a ona le nei swinga le swinga tatu tau mo fai ngai le nei vai tau. Se foi fatino ngo atina, se sengo finga fa vai. El tulanga sa ai pe an sa no le fengo su. Sa nga ia tatu con kalate. Ia ma au nanga fa pena. Ita ile nei tai. Ilua nga i tatu nga lu le tunu ato. Ala tatu tai 2 milion. Ia le 1.8 nei tai. Ya le nga le na ya matu de 2 milion. Ia tau fai. Tof sauma. Pula malu ali fai pule. Eu lava ia manga. Tatu nga lu e wa si tatu tunu. Te mi tali manino le feo ngai le. Ele ni sta tupe. Ya se tali vai lea. Ala tala tatu ai malanga fa lo. Aftai. Ia, o amsalo leo whafonga lo fionga sui manu, ia o leo wa tali le fionga sui Palemene. O la maua la toanga pe a whape tali malo tu sau lo finangalo. Ai wha ua mo sau non? Ea whaftai a e lau whionga whongtala. E le ai e le sende fo yo. E te i e le. E usunga whono nei. Ea whaftai. Salo e se o tala ngone le tulanga lau whionga sui Palemene. Ono leo te tala no atua uia i leo te lenga. I whona i le nei tai ao. Lea lai e pupule ele mawhawhau. Eo lea. Ia aton se temi ona tali mele o le whionga. Tamai tai min stau tupe. E whamanino ato le tula. Ai, o lea ule tala no ia ile. Le tulanga o le anga ilunga o walanga. O tala o tupe ne. E tau na afia ai. Ia, ma folanga fui sa whapena na whai tu sai mo. Tato whenga palota. Ia tati ia leisi talo le tupe le a anga fone le lua felo fitu ia atonu le a manino ai mata le vai ia ila matou le mai tau aita o le a mata le nei tau sanga fa le tupe ia folanga ma tulanga fo e pe ona tuina mai ai atonu o nai na inisio folanga ai o le tele folanga ia tono 5 tau sanga pea ia ona fatino le ana onai motunga afai matanga luenga faftai sa fainga le mai tawatu ia e fousa fainga afionga tamaitai mali minsta ia msalo na o le to lua to tolu ia sa ia pa inga ia wa sa fainga le ole ainga minsta o te amalo te whawhetai ile apena na papale mai tu sai male awanga ile whaingofie apena foi no whamanuia le tua ilo tau balawina ile ainga minsta toa o tau loto Pauliuli o tō tino e māmalama o tō wala. Na paule mele o te manatua mai le anga o te launga soa ia. Ia o le laua whionga le minstawa au. E sila i whae. I le talawhatau o tupe la o tō mtanga no. O tō tongi o whaia onga amata.
ala no mau atu le tulanga le ona te la ngo so ia o le foi sa fatau ala auto ona vatau ina ia tutongi faya onga mata tutongi al tato malo e moni ona ia le crunch le na ta o le OGG ai o te faya tu la o fenga al minsta ele tai ona awa fa tino ile au nanga mana tu mai foi la o fenga al minsta e sila ele tu la fono wa onga ona ua uma ona fa tu la fono ina ia le au tawina o alo mo fana o fato sanga ai anga ila ile a o mafata tai po ele childhood al facility fa fe ona tongi fa ya onga o tawina alo mo fana e fato sa le ala na mau ala na tau foi ali mai nga lo fa pena na tu le menele malo ale te vai atu le talo tu ele o sawa ya ona o talo le lo fionga le minista se to sile fa le tu lam eu tau ai o vai tau le o le langa le tamoititi eu wa onga fateta mai le ma fai la ona tatou alofia le anga o mo na fa tu la fonoina e te tau o na onga le tamoititi ma ave te fale a onga e le fatau sanga eo a le fasilitele na o fea e tupe e tutongi e fai a onga e o tau ina le fatau sanga eo ea se sile to e la o feonga manatu fo ia e le fo ia te o e mtanga luenga wa le fo sa e ngalue ele universite le simtanga luenga lo fionga le minsta fanua ia o le tele o le fa felu fe sasile ia o ia fa ia wala e fa ia malo pe fa ia la uli ia ona fanua e o te vai le talo le tupele ia o le le tupe fa nganga mo awala e anga I lisi le malo e ala no te tala la o fionga le minsta e ona le mato tu malo e a fia tele tulanga le tele o fonu lisi le malo lo ia e motua fa ni tonu o wala na la o vai atu o ia se le ni le o fata tia mai tala fata o tu ia na o fionga se e lo fan anga tia na tangata e mo ia lisi le fonua a le fale la tu o le fale fonga falua o lo no winga o fale mautu fale o no fo tangata tupu mai e se tato o timo o lo alalam papa au ia foi tu inga fano lisi ale si mela o fionga le ale le minsta e se sile I fole na tu la fono e le o tau no yo fa tau motu fano na tangata lo le lisi oi o fiu na tangata tongi lisi ya e la tau tele umbia sa loto fano ya seu sile foi la o fionga le minsta le o tala fengai o na fa matu fano na tangata se asita foi e fa pena ona fa wai lona tama wai ngai le lo pe ngai fa ye sanga no nga tupe fa le tupe ma tina e no nai ma tato Samoa am ia tangata na o mai amo lo la tu fano o me sa loto ma fa ye lo la tu tama wai nga ma tato Samoa uli ma tuale ia seme tau saile ne tato ai nga mai fafo ne tato fanau a se u mio se fo sa lot le fa po ngai fo na tuai na tina
e tātou ainga wa e le ni asita no ni no ngā tupe i whatupe sila ne iai lau a whionga o te tonu ia e tāua ia te oe wālanga oe fo ia te alala i sa la whai ia ai tau mwhai mai lava i tū muanei o na tūlanga e le wala wina ia au leo se motu ngā awhala o whionga whongi tala nā tu fo i o tai au whapenei e mawai awa noa e le ngata o whionga i ri whaipule ia whato ato ai mai mauta po la unga whatau pou ia me se fo i o awa noa mātou nei ia to ina o mātuan mauta ia e whai e fo se talama o moli e fo ia na lo whaanga ma le whawhitai fo i le tumalo o le whato a maui atu le tatou whainga palota ia e whapena fu le nganga le o whionga whangwhitalai ni tai au o te whamalo ai ma o o moli e lo whaanga o ale tumalo fo i malantapu inga ia o sanganga tasi e ai ma whawa ai ro whapena na li poi ai stono se mātou tu malo e ta i ai tupu mai e o Samoa ia iona tūlanga whaalupi lupea o ta whai ngata o nuu fou o a ele e o ele le sa ia e taua tātou e o toa ai ma whawa ai e leo ni nuu mawai e a sirisila lau whionga whongwitalai o lo papa au ai ma awhiwhio ai tupu mai e o so tātou o tunu e la ulea mai tau ta whai ngata nuu ma ele ma lo le tapua ma fitai foi fai total a fitai mo le tatou fai ngā whiriwhiringa foi e te ona whapenao na maui atu na leo o tau whapenao na o maila o tau whatuatuanga ea o te tau a vea aile no fo le tatou tu malo a tai tele fai talo i a te o tau a misi a foi o lupe whalele e lau whainga luenga te tofi a le tua o lo whapenao na anono manui nā foi whawa aima toa aiole ea o tua whonga ea o lo o tau talo mamana ia se ea a wale whalele ngā fulu e peona ele nei tae a te teini ea ana whaole o tu mana onga ua tau te popolo Toe lua minuti o sui lo sauno. Siri atu le vave ona o ole. Ea, iau mana onga, ilo waru sao ali minista. Wa whaleo atu i, ia, nana utou whafonga mai na, ile ia se me whai ala uli. Ea, se vali vali a ia ili minista, ia, ia, Mana tu le ala whionga. Olo iai whau la vea lau whionga sui maru lo sauno, se tu atu le awanor a whionga sui parmi. Le nonau te inga lau whionga o le tosi mamalu o le Palemene. Ia ia noi mai tau mai e whaule nei tu. Ia o le upula si awali ia. Ia pe e whapena alu mātou tau le naunau te inga. Ia tosi mamalu pe le Palemene. O sui mamalu o le atu nuu. Ai mai se, e o whionga i minsta, tau tua ina, si tātou atunu. Whapenaro mātou nono te inga le whatunua e le matapia le, mana ea mali mamalu mali usu e le, whionga le sui mamalu. A se mātou le atu alala, o le whai upu lea, o le si awali ia, la ngang whalon.
ia malofa tai ia leo faafoga mai lau fioga suimalu ia pe o se faaupuga faasamoa le maua atu nonofo se faaupuga faasamoa pi faatamatama lona faaogāiga ma tuumāmaina ai le mamalu o suisofono o le palemene o le mea lea ia sei amai se upu o lau fioga foi ua masani le aganu e laei ai ma pale laei ai le nofo file mua le mota fai mai lau saunoaga o mai a foi lau saunoaga ia le fogo tule mai le sunga le fionga le si pare mia ia o pe o fodinga mai o le anga se tala o fai ia me vi tau o ulo o mata mo fi io tala fatto in ia o lape foi o lau mai si tangi la o fionga fongo tala e le sianga le tau te mai tau mai ana o fa fe tai mo ia fa o mai launga fa o mai launga lo fionga ni ave se ina langa o la fa longo Samoa me la tunu o ia tele le ulunga ma tele ulunga le tu la fionga le o be sa no ia lo fionga supan tai le piano tão vai samatu tu ala ile faya ala sa no ale fionga ya e au ma se foi le sunga le fa fenga inga ile mamal oi ai amata tu Palemene nai me aitia ia tatu fatamala ono lo fa fonga Samoa malanta poinga tal tununga ia lo fionga fong telai la tunu le nei mamalu ana ta poinga e mamalu ana ta ulanga e mamalu fo yo na fai pa pena au sa matu tu alalo ile fa ya au fa pena tu lo fionga le uma wat faftai lo fionga sui Palemene ia lo fionga le sui mamalu ia piano vai atu lo fionga fo we masani le nganu ma upo te wala nganu ia am fa na fa nga mai sei si e tu mama ina ia le to finga o e wa fa e atu ia ila to sus fono mot la nga mai tau atu no fo e fa tama le upo le si a wali ia pe o se vai nga fo le fa ia nga i fa nga wo ma vai nga na e sa no mai se upo su ia le upo ia fa e mai lo taimi utata tu taimi malolo e fa vetai zalo foi la o fionga fung fitalai e oi ana fa pe te lo le anga le le vana e tau fi mai fo sitai e ana foi te mo le wi mali el fina ngalo suyo le wa vatu so soan yo fo a fa pela te le tali so soan ya tu no fo ia ole ave ese le upum fa mau mau ngala tu mama inga to finga o sus fono Palemene ia ave se ia le na upula ole e di se upu ya fai ele tau tamali ya lai e lo le le e le fionga i tamai tai mali minsta ya le nganga o le tala e le si tala fa pena ona o a fi se finanga le se o mo no fa lu pela inga minsta la o fionga ele i fa pela vana fa tama tama ya ata tu tala no lo fa la ma yo la pe la ma i ste mi lo fionga yo le ya la tatu la use aftai lo fonga fong fitalai nei ta fo aftai fo ile ai ma malu apena na fio mai matala mai au ai le tunu ai se fa ulunga ala putonga tu mo oti fa ulunga ta ngalunga malu ya aftai lo tu ta poi ya fonga ele tu vale ina lava se fa matalanga wala ta poi nga lo va pena na fio ile fio el prestene e mal prestene lo uso e le calessia mettisi Samoa ma la lo lang ya to nga foi lo va pena na su ele to ina a fili matala vea nga foi lo fio ile patele tau simtanga luenga o nga foi lo va pena na fio ai o te fautuina sui mama Ua whatolu ona avatu le tausanga le no foa e whamai a mai lo taimi sila foi. Ua tua nai le tatu taimi malolo o le alava e tua wano atu no foa no tausinga o mamalo fono. Ai whamai a mai saunuanga lo fionga sui maru e le avea foni nau nau tae so li eitu la fono moto. Le le la tau tapo inga nga a vetai le fai te talo. A vetai lo to anganga ia e to e to fia ya o te tawa vel tatu fo
Ia, o le paia lea o atu e tau whanua malo le manitoa, lau fitalenga lau pā, tāpunuu, ia, maupū, malo whāle tolu, whātai mo le tapoing, lea o tō whālongolong mai, ia, se tala foi, tua lalo ai le whainga malo o wale tala whātau tupe, ia, lea o iai le nei tae au, e whātai lau whionga whong fitalai mo le mano, lea manuia tele le whinga whono le nei tae au, mo le nei aso, so i fua mai manuia. Malo whaftai sa noa lau whionga sui malu, ia lau whionga foi le sui tuai o mauta. Wha malo whaftai, mai tauina o lau wha mawina le kapeneta nisi vaenga, na la ngā le sau noanga. Taluai o leo tātou taunu umai taimi malolo, te whasisi latu, whatatia ese taunu manga le whono au, whaitu la whono, mo lana malolonga masani o le tai au. Mai foi lo que eu não está, se ele tu la fono. Wow. Now, na fatu la fono. No, ala na fatu sa. Ay ang ila ili, ako matentay ko. Really chat.
te whasisila atua toe amatalia nei tau manga al fono au whaitula fono. Wa sao ialo le tautenga e ala tali ngā sua sa alo atu elpa i ol Palemene ma le tātou maota. Whaftai le atua lana foai, ua mawai se whasiri ngā malosi, mo le whaawawina o le tātou ngā luenga. E whatatia ese tau manga le malolonga o le tae au, ua mai asau no le sui usufono mo sa nganga tas, o le avanol nei mo seisi sui mamalu e fia sau no. Lau fiongai. Ia o lea ua mawatu, o lea ua sau ni mai le sau le fionga i le. Min sta langolango le mtanga luenga tupe, ia o le sui foi mai satu paitea. Ia sau no ia lau fionga manuia sau no. O le vi inga i le kua i mea upiko alunga. Ma le manguia i le lalolangi. Ia sei o vai peina le sau noanga le fionga le min stao, o le sui min sta langolango. Sei tulai mea lau fionga te min stao tupe. Whaftai, pea vanua lau fionga le fonga petalai. Tula ia ma le angang whaalo alo. Sa musu laba e whaalabe labe i le Pula sanga tu umusu ale sui faipule a sanga ngatasi. Ona e, ole ala tu lai, ole mta upula balea manatu ua tolu le faa ia sui foi ol Palemene ua sau noa iai ma fesiringia. O feme o iai ia folfolanga al fai ngā malo, be ai se ame wale atangia i tono al tatou a tala patau o tupe o lo tanoa ina. Ai a patu pea se a wha malamlamanga, manatu ia i ale taimi o le malo e tali ai. Ai o le anganga ne te i foi wato la ngā mai. A wane i ngalo le tatou maota, pato a tolu sfufitu nei o aso, taluan tu la i mai fai ngā malo. Sao mai fo i tonu malana ana batau, e lima tau sanga i whaatino ai le ana batau. A tono le foi wato si sila i le tatou tala whaatau au tua tupe mua mua. Ia wana o nai baenga o loo tu ina tuai. Ai manatu, e iai mafua anga i le mpai o na tu o mai ai. I te tau sanga tala whaatau au tua tupe se tau sanga stasi, o na le tape nanga o ta ialam whainga wha mai. Pio le aunga leo tu la yatu, na o fionga le fonga petalai, ma le whaalo alo. Malo sau noa lau fionga min stau tupe, ia o lea ua fonga manino le maota. E le lei foi lea o se whamanatu foi nisi foi sui e whamoe a whea le vaenga. Ia ma le vai liu lea o sau noa manino e lea fionga le min stau tupe. Ia o lea ua a mai le tali manino, tatou whaatari le taimi e fola mai ai le tali manino le malo, ia tusa foi o fola sanga ua mai ona sau noa e sui maru le maota. Whaftai. Ai tula mai lo fionga sui malu, da o fionga le mistala ngolang mtanga luenga tupe fa wau sau no. Ngaku lea ua mai a pale au le kalingo sua. Mar kaukenga pa i al mauka. Kan kongo foi ua maua se fa silinga malos. Ua le fa ua winga ka ko nga luenga. Ai ole vi inga ile akua i mea upiko alunga. Male manguia ile lalolangi. Ole fina ngalo alofa i kangaka. Ole upu e wha mamafainga alofa i tangata. Whafka iaku i lau fionga ili. Whangawhikalai. Mo le wangoa o ngei ku malo. E wha leo ai foi. Se sao ia awa le kala whaka kau au kuar kupe lua o lua lima lua o lua ongo ua whelafo ai ngei le mauka loi ku malo pele sakpa ikea se kaimi ongo wafe aku lea awa lau kapu inga ai mangaku kapua i maia manmanguia se fai lo whakauwaa
Me moli la o koko fa. O le launga mua arka ko iku malo awa le ngei pa ya inga longa sfol malvat. A o le launga mua alo o ko sui fai pule. Ile mau ka fongo mali Palemene o Samoa. O le vi inga lava mali fafikai le akua e le fai kikea. Pe o ngā vea ai lau fionga i fonga whikalai e fai mo kako sui. O lea ua e whakai le mua le kai au ma mamoli lapa o malo. Ua le kako kaulanga whawhikai le akua. Ua lunga ngā lelei malonga alofa. O longa manga malonga malosi. Ua mawhai ai o ngā kai au fisila whai le kai au. I le lange mama le soifua lau le lei o sui usufongo mamalu o le Palemene ai maise o le ngai maoka. Lau fionga i le fonga whikalai ua pa ia le kai au pa ia ua mamalu le aso mamalu aua pa ia le akua nga faia le kai au ma le aso ngei ua pa ia mamalu ai le maoka ma le fonga usua Samoa ua e maoka kau ave le maoka fongo i kia fau o le maoka o kupu makamali o le lawa o faliupolu o kofinga o le maoka foi o le ka ngā mamangu ma le filinga afa Samoa o le maoka ua kulu i kau ua soo o ngā kaiao a o le maoka foi e lau i le ko whamangingo ma le whau kaukanga loloko ai pou le wha keu siano au wā le akua ua wha vai ai Samoa mangaku le ngei kumalo o le siapo ua maea o ngā mamangu whasolo o le whala ua maea la langa ma fola i luma o le ngaluenga maea sa whika i kunga iai o ka koukua a ma makua ua whai ilangi le kuringa sia ma ua lango mau mai kia sa lau fionga i le fonga whikalai mai ka waku i wha maunga sa au ai le urua i whai pule o le ngei ku malo le ko whai le vai malai ya honorable asiata lango i le urua i Palemene ma le urua i ka pengeka Samoa i le kasi iwa o ngakasi ma sa vea foi o ia ma ming ska o whakoanga e mi mika ai le ngei ku malo a wā sa iai lo la kou whai pule i le makanga o le Palemene ma le ka pengeka a o sa ungi aku lo ka kou malo ku ko kasi mo Samoa i le kasi iwa ongo se fulu malelua la wa fionga i le fonga whikalai kawia ingo kaia pulaa o kairolo mau fa ia kula o ia sa mau fa kulo le paia mawalunga le mau ka fongei fa kulo waku la wa fionga le fonga whikalai ma sui fonga whikalai avaku fa mangyanga ringai ku malo ia manguia lo o lua kulai mai wa le fa foinga o le maoka o Samoa fa kulo waku i lau fionga le li Palemene lau susunga i le lauli i le mali koa o lo e mai moa kapu ai mai yakungu mau onga o sailinga makangi wa lau soifua malo loinga kakalo ringai ku malo ia ko mangu
mau al fa malo longa ma koe fa foi sia lo malos i le kingo le ma fau fau ai fa sili sili ai le nganga fa kulo waku le lua sase lua fionga i sui Palemene le mamalu ar ka pengeka ma sui mingska fa kulo waku le ngai ku le mat le fio lau fionga le kai o le kuangai lau fionga le koi rukai o le maoka lau susunga kui la epa sai lele malia le ngoi papea lau fionga le sui kai lau fionga le sao ngafa piko aya le mamalu sui usufongo o le Palemene fa kulo waku foi lau fionga le failo kusi ma le mamalu or kako office o fongo fa malo fai o faiva ma lo le ngalului kau koing o le mok fa kulo ko foi kupu mai ia fionga i faru lungo makanga luenga malo makanga luenga ku maoki ma lo le ngalului o ko faiva lava le manguia ma malosi ai le malo ma le aku yo o ko faiva a lofia ao fa kulo foi pa ia Samoa o mafai o ka ko fa kasi le ngai kai ao fa kulo waku le kapuainga le ma malu ar ka ko malo la fionga kui maleli fango ma le koa sua lau vi le lua malo masiof fa kulo waku do ko sa se kon na fionga i sui o fongo sui ko fia mo ko farkua fa kulo waku le ofisa fa masinga le fio le fa masinga sili ma le mamalu o li ma kamai kai fa masinga fionga le presidente fa pea le mamalu fa masingo o fangua maswaf fa kulo wak foi le kapuainga Samoa paia wa kama mainga o ainga makama pule ongo mali fale fa ko moa iku au mala kaua ainga kai mali ko o le foa la wa fionga ile fon fukalai ele vai le fala oko wa le fainga malo ka ko uso sai fa kulo ile fio la fionga ile ko vansili male ko vanga lukenga la fionga il preskenge mal singa ko ar mok la fionga ile fonga fikalai mama ka lua mal malu al fainga malo paia wa sua mal vai fangua fo mai kulangi sa ole ma le laungiu sa lua fio mapu fio de la au amokasi mafakui le mamalu ko o fale ula ka waiku ma fale ula ka kangaka maupu le mangua kele o paia nga kapuainga Samoa mai le kai sama o le kui mangua se ia pa ia le kai ula o ngā whangua ma kawilo ai mangua malo fai mai ngā emo ai le wila lau le lei i makangiu whengai mareaka malai ola mga whaanga fale mau kuangyangi wao ai Samoa i le kala le lei a le akua ua mafua ai le kai ao le ngei fakulau kwai le safainga we kale sia ker siango e fia i kokongo sio ka ko aku wai nga sale vi lo la ko fango ngo mangu ile kua ila o ko nga luenga fa o si kaulanga au wa se mangui o Samoa mo nga kangaka ngu la fionga ile fonga fikalai ngo mai lea
le ngai ku malo e faali se mangak i le kala whakakau au ku ar kupe lua o lua lima lua o luongo mua o ngau mamori aku le whafkai o le ngai ku malo lau a fionga le ming ska kupe lau a fionga muripola ngalosa whapea ka mai kai ofisa sili sao le titi ma le makanga luenga kupe usai ma le ngaluenga fika sa whenga iai i le ku whakasia ma le whasoa inga o le kamau a inga o le akungu i longa kulanga e pei o nga iai ngei mea mongi e le whaingo fie e ngaluenga whafkai aku foi le kai fongo o le komiki o kupe i la o kou ngaluenga fika i le ngā lua vayasu sa ka kou le momoe i le au maripou aua le whakala ngoinga o le ngei kala le kupe whafkai fo i maka ngaluenga i fia sa au ko va mai walo o kou sao i le kau whamangi ngoinga o le kako kala le kupe ua whamalo whafkai lau fionga i le whongwhikalai onga o le kulanga o le ngei ku malo o le mingska lango kupe o le sui foi o le komiki o kupe o ke fa sila kuai ua lango inga makalia inga malosi ele ngei ku malo le kala whakakau ar kupe lua lima lua ongo longa o ke lenga kasi kesi ma le lua fiku pilionga la o fionga le whangwhikalai ngei fasili pe aisa ai mafuanga la iki ngei mua ua mai kawinga le ngei ku malo le sikia o le kamau ainga TDP mai le wha kesi ma le lua pasenge kausanga kaluai i le wha kesi ma le 5% wai ai ngei o lo wha lia ai le malosi nga ia o whainga whapisingisi si ki o kulisi ai maise ngaluenga ke kele o lo wha kupe le kako malo ngaluenga i pei o nga iai le makeki savalalo a kele pack house whakangoa ia lawa whapea maripolo keki milionga ua whakupu ai ngaluenga ma fesoasoangi i le kamau a inga lua la wafionga whangwhikalai ua sikia kupe maua i ko kongo le akungu ua sikia kupe fua inga i le iwa se lau fast furkasi kesi ma le fiku milionga ma i le valu se lau iwa valu ngaiai e ka umai ai ua ngaru lue malu losi o kako kangaka ua whakele inga le whakauinga kangaka o loa spending ma ua le lei le kokonginga ma le auinga mai o la fonga le lei le system tax collection whaftai atu ai le ofisa o kupe maua revenue kolu ua sikia kupe mo kako i kumalo ya la lea le sikia o polo keki o milionga kasi kesi ma le valu milionga ua wha kupula i ai le avangoa e pule ai ele i kumalo a la kou fuafuanga ma polo keki e fiawhaia aua manguia o la kou i kumalo ma ua aki ngai lava ele i kumalo le manguia mo la kou kangaka ma mangingo ai o le polo keki ale malo e mo kangaka lau kele pau le mea pei fo i onga saungo iai ngisio sui sufongo ia ma kaiku ia muli ka iala ma mangu lau ki o lo whaka o komai i ka iala mole a ki ngā inga o Samoa PTS longa wha ua wha i kia ai ka lafu o Samoa o se vaenga le leikeli
ua fa'aikiki ai le se fuluvalu kesi ma le valu pasenge o le GDP mai le fast food ma le kasi pasenge sai ai longa winga ua lē koe fa'alagolango Samoa igi gogoga kupe kekele ua kokogi ai kalafu i kaimi kakau longa winga ua kele galuega kekele ua fa'akupeiga soasoagi mai fafu grants ai lē o gogoga kupe longa winga ua fausia le malo se lumaga'i e augoa ma le fa'alagolago kele po le fa'amamafa i ai kalafu lima ua fa'aopopo fesoasoagi mo kagaka makukua ma aiga vaivai sikia o le pensiogi kagaka makukua fa'apea kupe mo kagaka e iai magaoga fa'apikoa fa'aalia ai le agalelei ma le alofa o le malo mo oga kagaka ae maise o kagaka lē kaualoa ogo ua lelei le pulega ma le fa'aogāiga o kupe a le malo ua ga o le kolu kesi ma le 5% o le GDP i le kupe pa'u fiscal deficit pe a fuafua i le pakeki akoa e kasi kesi ma le fiku milionga foliga mai e lē o ova laikiki le kele o le fa'aalu a le malo e ga o galuega kāua e fa'aalu ai kupe pei o auala falemai ma papuipui kaligalu ogi keu fa'afaiga luega e aogā mo le lumaga'i ae lē ogi kupe alufua e fa'alia mai ai le kaikai lelei ma le pulega fa'aikeke o le kakou malo laua fioga i le fogofikalai o mafuaaga ia ua ka'ua i luga ua lagolago ai e legei kumālo le kala fa'akakau a le kupe ma molimoli aku ai gai maga'oga laiki ia a legei kumālo laua fioga i le migisika o siosiomaga maga'ovia lava ai aku ua sikia le kakou kupe legei kausaga o le kaligalu a legei kumālo ua maga'omia le fesoasoagi pei o gasilafia le si'ikia o le suasami ae maise le lamakia o legei kumālo e oso le sugami iā pagi ma hauai ae a fa'akia aku ai legei kumālo pei o gasilafia o sakupaikea e kaoko i le ala i sauki o le moko e fa'asagasa'o lava le mea ka'u o le fault line o mafui'e e mafu ai i sugami i le alua o'oiva i le sugami sa maliu ai se kigā i gau a'afia fo'i legei kumālo i le galu kalosaga ai ma le agaga fa'aloalo laua fioga i le migisika o lea ua uma o gou kalagoa i le kamaika'i ofisisili o lo'o i ai le igo sakupaikea i kokogu o kaligalu mo legei kausaga laua fioga i le migisika o galuega kolu a auala galue o legei kumālo e maga'omia le koe sosa'o aku iuka o gaua kele i gagasolo ma relocate kagaka iuka e galue'iga lelele ae maise o le fefefe pe a oso sunami a koe maua lava se fa'apopoga pe ka'ilua kilomika ua lava le gā mo laka paia'iga kolu auala i le kolisi o uesiliaga ua kalosaga mai ua makualeaga le auala e maga'omia le koe fai ma fa'akā lelei pei o gasilafia o le kolisi lea e gā o le lua ai kolisi lea i kulagi o lo'o a'oga ai alo ma fa'agau i palau lilua palau likolu ma saku paikea lo'o a'oga ai fo'i alo ma fa'agau mai fa'asalileaga ae o lo'o gogofo ai fo'i ma papa'o ai suga i faife'au fai a'oga i kokogu o le lokoā o lo'o lakou fa'aogāiga legei auala fa'amolemole oko aku i gā i lau fa'asoa e gā o le kasi kilomika le umi o le auala laua fioga i le fogofikalai o le a fa'amuli
se whamakalanga, se i o liliwange lava i sio i kumalo, ngā mafuai o ngō kuku lai ko kongu ali ngai maoka. Ka alofa, lo i kumalo pele, saku pai kea, e pele ao e ili anganga male loka. Ai sea, awa, so se ka ngaka lava ngā whangau maola, ko kongo le kumalo, e mafa le koko, e ma fanga le koko, e ma fanga le mafkanga. Awa saka ko wola ma milikingo fakasi, yasa uma. Lo ko sila mai, ma va ya. Faka lo faku ilo ngu o piko ngu. Wale su o la inga Samuel oi lo lua ko lua. Kavu i mangsu. Ole ainga fai mai nga mua ya inga Samoa. A fio ku maseve. A fio ka pau. Ala la kai ka pau le fango. Ole mamalu lava lea i la kaua. Faka lo faku ilo ngu o sak fia. Fio lawa fio ngar sao fanga nga malo ainga. Ala la kai le makua fia. Ole mamalu lava lea i la kaua. Whakalo whaku, ilo ngu i vai ngā. Wā la fi fio asiaka, ma asiaka. A fi fio le ngofo whelo lai ilo ko wainga sa asiaka. O le vai malai. O e wha ilo pou i kumua. Wā o e whale wha iai kumua. Ai ongo iai pule a wā sala whai. Ongo inga. O e ko aingo kumua i pule ongo. Ai ole ko ainga foi o puleongo i kumua ngai. A fio lawa fionga ku pa i vai lilingi ole vai ki. Ole koa mangu. A wale va kaua nga fangua. Oi, ngai kau le kaua. Mafu ai. Ma mau ai le uruai ka fai fa Samoa. Le kuia anga, le kuia kua, le ngā koa i keli. Male vai kama soali. Fio savar mua mar suafu al faukea. Afi fio ka pau. Ala la kai li mamalu ngofo apule. Mamalu lava lea ile la kaua. Faku. Ele susu o la ufainga luenga ko kofi ale kua. O kama fa sau le langi. Iso se faka fai kaulanga i ko kongo ka ko kumalo. Faka lo fa piko aku. Sio ka ma fale nganga ya William vai stangoke male fale kua ya la upama fa pero lua sa se lua i fa fia upule aonga ya ku ivangu mafoua mo lua fale kua fa pea le mamalu i lau mo e lua fa pea le mkanga luenga i vai nga fa fikai yo ko ngaduenga fai or ka kalu ma fa ngongo mangu ile kua awa saku pai kea maonga kangaka ia manguia le kumalo ma maua pea le fekausiai ma le ngofo fealo fangi le whaangaloinga le whaukua i wharkua makausi sao ao maka mai kai ma aunga whapai o kou lava o le pae ma le auli kaimi whainga ka le malosta le kumalo a wā ko le foa ma le umanga se iao o lava i alo ma kako whamangau ma lo soifua ma lo le langi mama mai le kaele o le loko ma le anganga mo moli aku le whaafika i kele o ma ua maloko lua e maise o ma ainga uma i la o kou wha ea ua ko la o kou pure kou i la o kou kou wha sa ili ma le filifilinga a lo ka kou i kumalo ua ve ai lo ngei fa kauwa fai mo ko sui fai pule e au ngai le ka ko ku malo e ala i pu fai o malo mal Palemene o Samoa fa fikai ke lava ola o ko pule le mangaku e vai ma valea ma fa kauwa ko aunga ai karikongu e manguia faiva ila o kou kakalo mala o kou kapua inga manga mala o kou wha ma losi mai
ka kou ke kau soa whakasi le ka kou ngā luenga. O le upu mongi, e mā se avenga, ma whaingo fie, pia ka kou ngā lulu e whakasi. Vea fo i le ngei kula la wa fionga te whangwhikalai, i le wha ngalo fo i ka e o akwa. Wāre kau kua makavela, ala fionga ia lau kafi se rafi. O le sa se ei mai, le kofi o le ngei ku malo, i le kele o kausanga. Momori aku le whawhikai kele i lau wa fionga le makua. Whawhikai mo au ngalu wenga le lei, sa whakingo. Mo le kako i ku malo, i ngā kausanga i kele. Sa e kau avere kofi. Wha malo kau kua. Malo ua e malo whaiva. Ua kau mamafa, na whaingu le ku malo, i lau maau. Wha malo, whawhikai. Wha manguia le akua i lau a fionga. Sio uso, ko whaasuafa, ia asiaka kua sivi, sa mako kau wā whakas, whawhikai le ka alo whakausala, whawhikai le ka alo whakamari, o ka ua lava le uso, a wā sa ka au whakasi le ngei pāki, whamanguia le akua i le ainga, ma fuafanga uma o le lumangai, whamanguia le akua, ma ia whaafua loa lou soifua. Le ngalo le paia o sia komiki i la o kou fika i kunga au wā le wha moe moe sa o kou ki muia la inga masaukia au wā le kau mawhainga o ngei wha moe moe le au wakau lo kou ai Afrikai lo kou whaia ea e le aise aulo le aise a rio kau iai lo o kou ngaluenga wha malo whawhikai. Lau a whionga i le whangwhikalai, e fia whamawinga fō i le whawhikai a inga mawō, lo ai kau malele mai i aku ngu mamau, lo kou wanga le lei mo le whamoe moe, pe i o ngā whakangisia i fō i la o kou whisoaswangi. I Australia, ma New Zealand, ma Amerika, ai mai se fō i la kou e sa malanga whapikoa mai. E au mai la o kou lango i le kako whainga pānoko. Le whangaloinga ngai au ki ngā mako kua i New Zealand. Si au ki ngā sa a koa le iwa sfuru kausanga i le māsinga ki ngei. Ai mai se au anti o lina wa iwa sfuru lua kausanga whawhikai le lua kalo. Whawhikai le lua kapua inga. Ua mangui ai whaiva aro kou wakali. Na wa whionga le whangwhikalai ua whapau mai i se leo le ngei kumalo. Ai o lea se whafonga la wa whionga marimauka. Lea se upu a sopo uku. Ma ua sopo la i lau whafonga. Marikau mawhaiak. Whamole mole. Whamba ngalo le vai o le sui. A pelea lau whionga whangwhikalai. Mau alau ko whapaia. Mau al whaunga me le langi a wai le whaingo fie ngo foa. Maringa luenga. O mamanga. Lo whangia le kua le whionga i le li Palemene. Mau al whamalo longa mai a vave on koe whafoisia longa manos. A wā longa vala winga marikaika inga o le kākou wakungu. Mau ar ko whai a whionga i mingska. Se lango a sui mingska. Whamanguia le kua i lau whionga kai i ngai kū. Ma lau sui kai. Mau ar ko whaukua. Ia wā sui mamalu o le ngai kū o le mok. Whawhikai ngā lui. Ia o kou sunga. Whaurulunga o makanga luenga le malo. Kanga luenga kū maoki. O kou lava e kua aku iai le kākou malo. Muriai se whawhikai lau a whionga i le whaila o kusi ma le mamalu ar kākou ofisa. Mau a pēa lo o kou akamai ma le malos. A wā ngā luenga ma le kaukua inga o le Palemene o Samoa.
Manguia kapuainga lo kumalo. Manguia kapuainga Samoa fafonga mai. Manguia fongo uso Samoa. Soifua mai manguia. Ua whamarol sa unua whatamali isa paitea, se i vai ane lau fionga minsta lango tupe, ia ua se ei mai ai tofinga. Ua o fo i lautia lele malia i lau tu malolo o tap puai mai, ia na se e ta patu lia tale alofa maleanga le lei fo i o le tua i e na no fo i le no fo le tu malo, fa manuia le tua i tofinga o tofia i ai lau fionga. Ia, o lo tala pea le avanoa, se si sui a wale saunoanga whatatau le tala o le tupe, mareanganga whaloaro. Awa whionga le, whonga whetalai. Ia, o lea ua maa watu, o lea ua tutula i mai ia le. Ia, se i malia lava lau whionga i le swimming star, se i tu atu lava le avanoi i le sui o whaleata wha, le ona tutula i mai. Le se a whaina pe alala mai pe lau unwhanga lau to wharingoa matua. Sao no ia wa vanol mot. Au pai pe. Paftai lau fianga fong talai mole avanoa nei tu malo. O te fatulo watu ile pa ia maolunga o le maota o le Palemene nei tai au. O wale pea mabaita ngutu. Wa maota tau ave wati a fau. O le whautunga tangi a Samoa i ona o whai o malo. O le malae e lipo iai o whai o Samoa. E tala fulu ai le to wha. Ma le whautanga o. A wā sui se fono ma malu uma o le Palemene o Samoa. Ia tulauna ia le pa ia o tai au ma le aso. Te whatulau atu i lau whionga i le whong talai. Fio lau whionga le sui whong talai. O tātou le whātasi nei ma le whionga le li Palemia. Tātou tālu sa ia le apulu i tō whanga ma le whalefu o le taitai o le malo. Ta ulu le whinangalo le tua o ni a whafu to e whafoilo na soifua lau li lei. Ko e taliu mai e whaauaulo na wala uli aina. O te ofolo whatfoi lau whionga i le sui Palemia. E whapefoi min star kapeneta. A fio min star lango. Ia fia foi lau whionga le taitai e le tuangai e whapefoi tui taitai. Sui mabalu uma le Palemene. Ua tātou whatasi nei tai au. O te ofolo whatfoi le whalulunga. Wa whalaptoto tu maoti e tātou malo. Ua tātou whatasi nei tai au. O te whatuloa te foi le paia Samoa i lau tapua inga. A wale fio lau fionga i lea mamalu al malo ma le masiofo. A fio le fionga il sui al fono sui tofia ma o tau faltua. Fio lau fionga il whamasina sili e whapefoi. Le fionga il presidente il whamasinonga whanua masuapa. Ali i matamai tai il whamasinonga. Pala popitonga o whaurulunga o malo mai whafo. O te whaleo ina foi le nganga fia pai atu a wā le tapua inga a Samoa a wā a inga ma lato tama o tama foi ma inga le usonga i atu mua ma pule i tu au ma latou a inga le tai ma le wā o fonti ai tanane foi sua ma le wai whanua fō mai tulangi sa ole ma sa le au mua ma le laudinu sa e lua whatui ma lau wā o toto pa ia le manua tele ma le whainga malo a tuila manua wale fior ko vansili va pe foi lutena ko vanda ya o paia na Samoa o paia wa uma ona te fai toto te fai to te fai malo o paia foi wa uma ona te fai va falo polu tu lou na ia lo fianga al fong talai o lea wa sila le langi o wal tatou taulanga molia lo fianga le nei tai au. E tauia ina sila mai fonga alofa o tato mtai sili. O lea tua o le mad malo. A wina mailo na nganga paia e tau tolo ina suis fono uma o nei maota. Ia a wale tato walo feiwa le tato ngaluenga.
ua filifili ina i tātou mo nei pa inga lona sfulu malvan. Ia fo ia tuia la vi inga le whanetanga ma le whamanu, ilo tātou atua man malo, o ia lava e aunga uma iai, mea uma tātou te mafo fau iai. Alau fionga le Fonotalai, o lea wai luma mea le tala whatatau al tupe. Whaftai lau fionga le maitai minsta al tupe. Whape foi le mtanga aluenga o tupe. Mai i lau mātau iai, i le tala al tupe nei. O le whamae aina lea, o le tala al tupe i le lua afe, lua lima, i le lua afe, lua sifulu ono. Mai leo atangia ai, tūlanga o le whalau iloa. Ma le anawa tau, a le whatua tua i le tua Samoa ua tasi e pei o na whalau loa i lana, whalau loa i ana road show. E mau tel tonu o le tala o tupe leo lo manai nei il paketi o le lua ono, lua fitu. I o nā leo te manatu o le a whasao mai au lau whionga mi stapa whai o lea. O le a ngā i ai fuafuanga a le tātou mālo ua tūlai mai nei. Ia awa ia le folasia fo ia whamanuianga mo le tu mālo taito tasi lima sūtasi e pei o na folasia e le anamatau. Ia, au le i ola tula se pamtalanga i le tala o tupe lau whionga i le Fonotalai. O te avea le avanoa tā ua. E momoli atoai le whaftai tele i lau tu malo. Pale ata numer wha. Whaftai lau tau tantonu ina pe oa. E avea mo tau whonga i tonu al Palemene o Samoa. Whaftai lau tau whainga whiwhininga. Whaftai le loto mau. E mai se o le mati ina o le whainumela. E mau ai le whatuina o le whainga malo o le whatuatua i le tua Samoa tasi. E pe ona ua pale mai nei e whatau teia e sao tātou atunu i nei vai tau. O moli atu le nganga whaftai. Whaftai tele le tātou tu malo. Ia whaftai at foi. Ia ila ua sa mātou tau wā. Lau a fionga il ngafo atoe Pepe Christian Friend. Ia e whape foi le to whai a mapu. Ia wata oto a whainga whawai al tātou tu malo. E le uku vai kofo Jesus. A uma at paloka wa uma. Le Jesus e ma whau e awengi maka upu ram sinonga. Wha maasiasi e pua le tu malo. Le se mea whape ngā whainga whawai ngā le uka oko at kako ku malo. E whaftai ngā whaatoe lo nā mana ia. Wa le malo foi le kam whai mai o le chapipi whai whai kangi whasanga ya kia. Ia, moli atu whaftai tele il tātou tu malo whamanuia le atua il tātou tu malo. E tapo i mai ama le manuia. A uma whamanuianga ua fola ina e le whainga malo al fast. Ia, o le atau mwhai lawa e lufi lima le lei. Le komiti ma au nei. Ia awa le manuia o le tātou tu malo. Ia, le paia le tātou tu malo o le nganga whaftai na. Whaftai foi ai latou uma lava. O e sa alo lofa mai ma soso ni mai. I le tātou whainga palota. Le tātou maftanga i Australia. I o wainga ma uo. E whape mawhoni maftanga i New Zealand. Whaftai tele lava. Whaftai foi ai latou uma lava. O e sa alo lofa atu i a te au au iai li whanmai au kilani. Sa whapea e ronga o te mwhai o nau saule. I le teimi o paloka. Peitai. Ia o le alofa le atua o mwhai eina. Whatanga mai au le whamai o te sauai. O ana mana o kuar kai o ke ngofo mai pe o ke maloa o paloka pe kusapo lau ke ngusila. Ai ngau whai aku ia lauli. Le ai o ke fia lua kua. Ia le ngau sau al paloka. Ai whaftai tato tu malo. I loto alofa mongi ia ke au. Ia uia o e nisi suinga lo tino. Ia lefo o koe whai lolo vai whapi. Ia o koe alu hole le akoa. Ia ngau sisia mai fo leo o koe raku fwe kako whelai.
ia manuia telele tatou tubalo wale no mala ia ne pa inga etapo i mai male manuia o naim ta upu ia fia fa leo inai manua mawalo wa noa le tatou tumalo lo a fio malala i fanua ia e to amuauta o lewa o vaia ele ase singa ele sonna o ro wa yai le no fanga le wa fata funa fa la pis e nisi o le mamalu le tunu wa la foatu yai la pisi ma le fa wa uma no fautu ina ia o to uma ia le e la talata tu no fanga ia inga ia vai uma kanga ia le wa ko bakula ko la pisi fa singo yai le no fanga o tafa ngata la fo ia la ko papa ele fai ngai yuka kwa mbo uka ngi me ba ko ngi kinka vale mangi me ngasu aku yai o fanua o malo lo wa fa ngai tatou ia ole fautuanga na ile tatou tu malo lo fionga ile ni minsta wa onga lo fionga ile la au fausia ile pa inga lena tona ia tunei wa uma na fatulanga ele fionga ele ni minsta sayai male pulesilia tanga luenga le fausia leo le fale a onga fo to amua Masaina Primary School ele malo tele o Amerika peitai o feutana inga ia le na toa mai nei ina ua fafua sei ona tulai mai le me leo wa to fai nei tato fainga palota o le lao te tal sanga ina ila o fionga na ia fa mautu mai tulanga lea o le wa uma na mato feloai ma watalia foi Amerika le tal sanga uneimal committee e fausia le fale aonga leo to amua Masaina Primary School le tau tasi tesi male 5 miliona tala ia ma o le fia tal sanga tuela o fionga le foi wa uma na feloai atu le pulesilia lo tom tanga luenga ia e fa mautu mai tulanga lea o le nganga ua o a fea ele tule ona e tele ni sita penanga ale komiti a mese foi o le mato fale lua o toa mua Masaina ini no fanga e fia ta pena ina mo le fa wawina wa onga fanau i to tonu le ono masina le fainga luenga le mele lo fionga le minsta pa mole e tal sangaina lo fionga mole fa mautu ina mai o le tulanga lea lau fionga ele mista o felaua inga ma ala tele o le mele tupu nei i ta vale lave bea o te taua ona faisa fufuanga al malo ina ia insua uma ta vale fewa ilunga le ala tele it's a must ona o le tulanga nei ala vel ta vale wa mawaya so ele ska vale le se insua fail fenga avela ka vale e ave fai e kongi el pide fio kuli e ka kauanga so se ta vale afia lunga la wala ele ka kaunga ko pasia pe ale ai se insurance sila ye la fionga le minsta ia mai tal sangaina foile le mata upu ina ia silsila to yaile tato fainga malo lo fionga ile mistao pela wa inga mal tele o nawa tu inatu le mato tusi ile mtanga luenga ina ia watu se asesinga ale LTA ona o lo yai vai nga tupe mato polo keki o lo taofia ele official tupe se ia verify ko ele mtanga luenga ele vai nga tupe le safa nga e fai ia mato awala nga lue le awala le safune ma le awala le to amua e ma o lo talia pela o fionga le ministafa mol lo mana o mia le o atu o lo tom tanga luenga
e silsila ia il fatinonga o ala ia o ua tale whengai ma whainga whawai a ke le loho po la mea leinga nga koe waku fuole ati e koe asiasi ia awala o la ua le leil whanga solongo o ngā luenga ia e pe tasi nai tu i le ofisa leo le polokeki ia koe silsila toa iai ia ono o mai lea lau fionga i le mta upual nei o le tulafono lea o le LTRA lua afe malwal e to tele le mamalu o le tunu e le o malamalama i le tulafono lea o se tulafono ua matua onga tele. This is a cunning law and must be removed. O se awala ua maita wina e whaaliliu e se nai whanua whaaleanga nu. Au keo whai ngai kula whongo a lai whike ngai mal whawai. Lau whionga ele tai al malo mal tato whainga malo. Ia silsila ia il tulafono lea. E matau tia il tulafono lea. Ma o te whautua ina fo il tato atunu o atoa. Aua nei whao ngā ina il tulafono lea. E le lei mo tātou. O le awala e lisi ngā koel whangua a le mawhainga e wha maua ina no ngā tupe. A le mawhainga kongi o le awala na wa fuafua ina e le tula whono lea e li liu e whanua e a vema whanua sa oroto. O matua fite na i lawa ma le tula whono whawai. Mela le lau fionga i le tato whainga malo. O lau fionga. Ia olo iei whaula mea se i ono sai mai le sui manu olo. Ia sa olo fionga le tai rui tuangai. E le whaipule. Paua le mela e o mai. E mwhai o na risi le whanua whalenga nu. E tai pe o risi e whai whale o loa. E le whai e nei whale o loa. Ai mna o risi se vaenga e whai e se whale o loa o na risi lea. Le tulanga le nala e fi mai o ia le fionga ia fi me o ia le sa o mai el tulafono il Palemene mpasi ai o le matua se o le mtau pulo o mai el sui ia maro fafta ia o le finangalo la vorsui o lo faria nga ile malo tu nei o lona lava fina ngalo sa loto e whaalia i fo ia vaenga wo ia il saunoanga. Ia ai... Ia whang whtalai. O le mele tula ia tuai. Ona tula whono o man pasi el Palemene ne. Leo mau atu lau fionga i le taitai o le tuangai o lea lava e mau atu tulanga lea o lea fo e lilifa le fina ngalo. I se teu ngal tula whono. Lea lava ave le fina ngalo le sus whono lava i o le tumalo. Anga ile malo tu mai pe ia se fato fala inga le tulanga lea ale o mau atu le tulafono pas ia fa waule ia tula mai lo fionga le suipania ia ia se nga ngai ala vela sa nanga na fionga ai fala te fa ia atunu le ai telefoina no hotel nei motale nei tulafono o a foi le whamasinonga, ungo te oto I unga le whamasinonga. Le toi o te rela I se langona. Le sau no le whio ngai le. Te tai o le tua ngai, le tūlanga, o le lisi ina. Al whatinonga le na lisi. Lau whio ngai whamatelai. E te tauna le stala le lisi. I lalo le suafu tangata tua tasi. O le stala ina le la. O lona winga, o lewa au mai mai le pula le ainga. I le pula le tangata tōtasi. Ina ua le stala I lalo I tū. O le whaungai I tū la whono la. Ia peo le nganga le nā wala. O le pula le tangata tōtasi. E mwhairon pula ala ia I le whatinonga. O le whamaninonga la. Somatu vai lau whau. Tūlanga I tū la whono. Mulanga whalot. Ia, whamaro whaftai lau whau supan. Ia pe lava ono o so atu tau. O le finangalo lava ia o le. Se on sai malava le au fionga le suita I o le tuanga o lo watu fasi silanga no fo. O le finangalo lava I o le sus fono lo falia nga I le tula fono. A le tula fono leo mai ana pas.
o le finangalo lava i lo sui o lo sauno nei ia fa tau anga i fai ngā malo fo i mavaenga i o iai pe o iai se te unga le tulanga lea na sa o lo fai unga o le pau tula fono le o mau pas se ono sai malo fio o le fa fonga mai tangata i saunanga se on sai malo lo fio mai tai o le tuanga i o le si fa o matu le e ko kilo iai le malo ele manat fatu o le sui o leo mau atu se o le solifono foi le avatu o fai unga no foi tutu lai mai sui o le lava tu avano atu o le finangalo al sui o lo fa la utele le finangalo sui anga ile malo a se taimi foi tali manino le minsta e o le tu la fono le pe ye ni fai nga fa va e fai ye no o ne ye ni sui nga e ta wala mai se tu la fono tau fa off ia o le manatu le no fo le melea ia mali li se itali malo lo fionga te tai ma sui te tai o le tuangai le foi o sauno manino ia le afionga sui Palemene le tulanga le e tatu mali ia e mau le atoanga o le vaenga pe atali manino le malo tula melo fionga ile sui fa wa sauno au fionga le fon fetalai tula ia to ale ava mal fa alo e tawai ia la se meo e ava tele ai le mauta nei male tanto nunga ia vai monga tolu ole Maota nei o lea li po iai ia upu fai o le tātou malo. Mai o loo mai moa mai fo i le tātou atunu i so se tafa lava i tātou fai unga i fai. Ai whapea fo i o saunoanga i whalelea. E manite tino le whaalongo ai saunoa se sui usi fono a mea ta atia tu la fono. Ai o i nei o le ala maota le sao le me le sauno o se me e talo sangaina le ave esi o whamatalanga i ana saunoa iai. E au al whaongaina tu la fono ua mai ana pasia. O le ala sao le me le te finangalo se me fia wai e lua me tu la i el sui o se me fia whasao po se me te fia whamamara. Ia, o le me fia whasao. I le saunoanga le sui o whaleata whala o fionga. O le whapea mai, nā te whautuaina tangata uma. Ina ia aua ni whaongaina tu la fono. Ai o tu la fono lau o fionga pe ona e morisi le fia e whaleata wha, ma le saunoanga. Na whau atu i nei. E le maota e pulea ma whausia tu la fono o Samoa. Ia malanga whaaloalo lau fionga. Ia le ua maa watu lau finangalo. Ia ono saunoanga le sui lato. E ma o le finangalo ai le tangata e ou le ele ma tangata la le lisina le ele. E whai ala ua fiananga. A le finangalo ai ai le finangalo e whai e tusa o le tulafon. A le ua ala e uia le tulafon. E taati atu ai ala ua le vaenga na. Wha malulu atu tulanga le a le tulafon o umana pas. O le au tātou loa o umana pasia e le Palemene. A o nisi vaenga e teu te wai. O le mafuanga ngā launga whaleata le tulai mai. Ma le nganga whaaloalo. Tulai mai whaleata whaawau launga. Paftai lau fionga le Fonotaga. O le manino ale folsanga ale sui o faleata fa e winga il tulafono. O leo ke makua malama le leiwa umana pasi tulafono. A lau fautuanga le avaku le malo e toe sila i le onga o tulafono. O le mtau puna e le se bela ko kuku mai fua ma ke mai fua launga faleaka. O le nganga faleata toe va ai le malo il tulafono. Toe va ai le tulafono. Pionga le Fonotaga. Se le o mbayang upu fa valvalea fa pe fa kongol mok. E yai le abangoa makou e mwhaia o mako kukola iap. Maliela o e fa fionga le. sao e sangwanga e le te kau. Maliela o fionga le taitai o le tuangai. O le wha wau le launga whaleata o lo iei lo taimi pe atali le malo le tulanga lea. Se ia saunoanga whaleata ma le vaenga lea. O leo wha mamlama atu le Fonotaga le vaenga lea. Se itali manino le malo ma le minsta e ou le tulafono lea. Ia ona tātou sanga ia ne lea au ili le vaenga lea ma le ngang whaaloalo. Ia o matua au sa ia le au tuanga lau fionga le Fonotaga. O te whamalulu atu fo i le mota Palemene nei tai au. O le nganga lava ia o le moli o atu i le whainga malo. Ia e mise o le tula mai o tulafono fo i umana pasi e tato mota. E mise o tulafono ia o lo o ia ele tato whawai. E mise o le tato constitution. I tulafono wapea e o ia ele tato tulafono whawai. Ia pe o le nganga na E le o ia se fa vai.
Anga whape o ia whae le mwhai o pasia. Maria mai ale finangalo lo fionga le sute le tai lo tongai malia fale ata lo finangalo o le wa fa malu watu le no foa se ia lo finangalo mai le vaenga ia se ia o le time italian malo ai fa wa mai la usanwang ia wa tai wa se ia le finangalo lo fionga ile fong talai o le tasium ta opu e fia fautua ina il tato malo o le tula fono ale au te pisa so o tua ia ile se tula fono o whainga palota. Whaftai wale o ongi kangi ale ku ale hisa pipi le luas fulu lenga folfola kai o le kuangai. A wa anga whape laka ngu mela. Ia o le mea ngā fo o i ka kou e whafkai ngā le walu kangi ia o le whamasinonga. Ia lea wa ke le fo isi mta upu ia leo maka waku. Ua koe whaui i kua. A o laulava ia whautuanga i le mamalu o le nei mawata. O aia se fasini whaapo o aia se si au kākou. E le aisanga kupe nga whaalu i le whenga pālokangi. E se a Samoa ia ngai ngu uma o Pasifika malalulangi i le kaimi o whenga pāloka. I le auto waa mai o kangaka pāloka i mana onga ma mea e manga o ai i le kaimi o pāloka. A o lae e ke abea i eire kupe. E le tarwhengai ma le kula fongo. Me la lea. Sau kaum whaiak foi le pai inga karuai. Ia e whai foi noa ko se minga e sau ngō mai le kamai kai foi sa mea Palemene karuai. E le whekau i ngā kula fongo. Ia a o laua ia whautuanga. E le lei ona allocate se vai ngā tupe. E whai ei whaalau i loa le sui ia Leo fionga fungfitalai. Amalu watu sui fale ata o lo tulai mai whau la vea. Sao no mai le sui o lo tofanga? O le mata upu e fia wha malam. O te leo mau o le leipol sa o le sao le sao noanga ali sui. O lo whapea mai na o whapea atu. E le o sao le tulafono lai e. A whapea o le winga le o le sao noanga. Ia o te wha sao atu lau fionga. E le se whamtananga whapena o lai sao le tulafono. Awa o le ave o le tupel tangata. O le whaatau le na o lana pālota. Lau fionga le whangwhitalai. Malo sao no le sui o lo tofanga. Leo fionga. Ia lau Fionga le fono. se on sai mea le lau fionga. Se tu atu lava no le sui o fale atu tonu. E o ue pole tele nga o la kalai ni mku o fo ni ku malo. Ia. Ya le fa lua o nga pe sa mai le makuku kangi. Asa maka va fo male uso vanga le. O le a se mea o whau i la vea i sui o se mea fia whasao po. O le mea fi fa sa. Sao no. Lau fiong. Sa nga ave fo ya o pa msinonga mumua. Longa lua. O le ala va mau le sa ngwanga ma fo kalai nga le nga makua pa inga ke ingi. It's the most corrupt elections in the arena of politics. Sa ngwanga le afkalinga le ale kalu. Ike wangalo ya. Le la po ko suilang kalinga lang wa. Ai amol mul. Le ngalo afkaling. Ang sa ka ko imo mo. Man fa lo lava. Ia o le o ma watu le. Fionga le. Ia se tu la mai le sui o fale atutas. La se me fina se me fia whasao pe fia whamamlama le sui o sao no. Lau fionga le whangwhitalai. O le mea fia whaasa. Langa o len sao no mai a le ngoa matua. Ai longa i ese tasi o le bauta nei le evese tupu. O leo te mori mau atu. E lima sua ngā tupe na o atu e te. E uma le whainga pālota. Na nua toa le sua ngā tupe o lai whaile. Mātou whono i le e tesa. Nā la no le evese tupu. Te le eve whaatasi tupe le mātou tu malo. Ana le uma al pālota. Wala no whai atu le atala. Langa o leo te manu langa sa u wha masino. Sa u whai whiau. Me lai lau whatul me whiwha sa. E leisa tupe no whao ngā aina la pālota. Man whai rana. Ia o lea wa ma watu le finanga le sui. O se i fiso soani atu len fōa le vaenga lea. O le sau noanga ia le sui leo tau whafonga ai longa.
ailonga o lona winga o lona fina ngalo e tau mate fo lele ailonga i se le i whaonga inga se tu ai le fa pe ua matua ilonga na ta watu se suafa o se tu malo po se sui tau va o le melia se yo to fina ngalo o mai al palo to le o tu mai le fainga malo ta to fo yo tai o le tunu a ta to o ne e to so fa la o ta upulea ia o to so ai mal ta to ngalo ngal me ya sol melia mali ia sus fono mo o lea ua fai le filifilinga le atunu lea vo o tatu to e pale mai a veo to o fionga matai o le atunu lau fionga i le swimming star ia sauno mai wha mai alau saunoanga manenganga whaaloalo ia whaftai lau fionga i Fonotaga eo te whamalulua te fo i fina ngalo o sui fono o le tato maota se koa mai pea le kai e le whapea ua fai aku se whaamtalanga o ngā whaasingo kongu le iake oe. Leo lea manino ala o whaamtalanga. Ia a whai a leisa o kupe ngā whaalu pāloka. Ia masalo ngā oe ala ka ngā kai leisa kupe ngā alu pāloka. A o ka ngā ka umanga i ngofo aku e maukingoa ngā iei kupe ngā whaalu pāloka ui o lea. Ia o ke lo koe ma le sui voi o le pāloka. Se le o ngā ngā solo. E so i e sa ngā solo i sui. Kalango oe ya ke oe. Lewa ma watu la ufionga le teitai, ia. Leo ufionga le Fonotaga. Ia, se tu lai mai le ufionga le teitai. Partai, le manoa. E o le ai whaaro longo mali toa. E mari ar fina ngalo sui e whale atas. Whale at wha. Ai tau ana wha manatu atu la ufionga. A wha ua tatu se e se mal mta upule. O lai ta oto ia mta upuru mal wha masinonga tainei. Le sa fa sa lau men newspaper o le sa fa isu yo la afia fa sinonga o tu langa na lo fi nga tau fa na twat na la fa nga solo mta pu teni yoi la la fo le la o fi nga le sulte tai le tu nga la fo le tu la lo tu no fo e te o te mama tua le ngwa matua ia fa pe fo le ma o lunga lo fi nga le minsta la ngolang ono lo ta oto luma o le fam snonga ni so fam snonga winga fa nga palot ia fa wa mai al saunoanga se si vai ngai fi fa le ai le tu malo ma ngang fa lo ia fa tai atu lau fionga i Fonotaga ia te fa malulu tu lava sui fa wa fiani o la to fina ngalo ia la se malea tau le pa ia o tato tu malo fa le ata no mela fa ia le o to silsila ile ana tau o le vai nga fa fa il fa tu le tu sa mo tasi o uma ona folasia i ana whainga wha vai pe a whai o le atu lai mai. E mai e tapo e mai mal manuia. A whai o le au o mai le teimi wha tau nuu i ngai ia folanga uma. Wa o kei loa lawa e tau nuu e le mwhainga le kaungu. E o le a tau mwhai e lufi lima le lei e le soaswani le al malo. Ina ia wha tofu sia uma ia le tatou tu malo. Ai mulia isa o whaftai ia o ainga uma lava ia tunu e mamao ia e whape foi samo nei o e sa lato langolangoina le whamoe moea o nei mo le whainga whiwhiringa le tunu whaftai o ainga o sa le lau to whale ngamatua ale tawa mo le tu pai o ale tiale whape foi nei foi tu pai o te tula ia toia ale to masanga tato ainga o le tulua sa tu mafono pa tai tele lava lo to lango ina foi mo lo to fa ma popo mo il temi o tato fa nge filfilinga sa o to e sea lava ia tu no mamao ia esa o to pumpono wa ia e fa ma popo ta ko fa nga filfilinga ia le o tu lai mai nei e mo lia e foi sa o fa tai ina yo ainga uma lava o e sa lofa foi ya tau whaftai foi lau fionga il taitai lau fionga le li Palemene mal tato vaenga whatu atua le atua sa mo watasi tal sanga foi sa moli atu tu sai o loo whatafta fea i atu no mamao si i ngā senase ya leua o le lofa le atua ua to e foi mai manuia e le foi ua filfilia e le tu malo e vea ma Suisu fono Palemene ia moli atu ele nganga whaftai
Paftaina ia uso ma tua whawhine, se o tō lua ma se o whanau, tu sai fo e male tātou tū whatasi i le whamoe moe te ona sa lumana i atu nei. Mea whamanuia le atua i le tātou tu malo, tātou whangasolo nei paia inga. Ia tātou mata i tū sa o le au, ia wāwhoi fuafuanga al malo, ia whamanuia i nai le tātou tu malo. Ia whamanuia lau fionga i le Fonotaga. Ia whamalulua tfoi finangalo suis fono tātou Palemene. A iei se upu ala vale. Ia lafo iei nuu le anae Porto Alto tai ai le atoa le ato nona sa. Ia manuia tele le fono usua Samoa whaftai. Malo whaftai. Me mua lava vi ia le ali ilo soifua maloloina lau fionga ni mista langolango mtanga luenga le soifua maloloina. Whaftai il saunoa i lau fionga au se launga tu mawalunga fo i le tu malo ia whaleata. Ia sanga foa i tapa au sili lo malo silitino ia si tia pen mawalunga i la le anganga ia tu mau wha malolonga le tua i lau fionga. Malo saunoa. Ia olo ua tala te pele avonoa nisi o sui e fia saunoa. Ia walta le whatau tupi. Ia o lea ua mawatu o lea ua fo mai de sao vaisi ngano mua. Le fionga le minsta langolango pisinisi ala manuia malipi. Tulai mai e saunoa. Whaftai lau fionga le, ava no taua, ava no ele au maua. Whaftai o le ua whano mala o le atu vasa. Wale a whea se tu o le ala. Ua pe tōni mutangi vale, a le ua lafo i whanua le whatautainga. Ua le fo i ua mua ne e sitia le whapolo ma le whaasangi le taiao. Mo le atu le angango le whaftai ma le whamalo. Whaftai le tō whamana ma le whautanga tala. Wa me moni lava. Le tātou mtafa ioi. Ia, ma le tātou lava tau. Ia, e manuia mea uma. Ia, wha le atua. Lawa fionga le fonga fitalai ma le pai o le maota. Whātura watu le madu o le Palemene. Whaftai lawa fionga mo le awa no tāua. Ai te mua no whātura watu lawa fionga le fonga fitalai. A fionga le sunga, a fionga i sui fonga fitalai. Whātura watu fo i lawa fionga le Palemia. E uina le o sao whai mai lona no fua. Ia o le nganga lava talitono la e tapu ai mai ma vava ai mai le whaanga solongo o le tatu Fonotaga. O le talo ia lofa le tua e sanga tului le manuia sau istaimi vave o le lumanai tatu toi wheiroa ia whau au le lona wala awina. O te whāturo o te foi laua fionga le Palemia, e se foi sui Palemia. Whātulo watu foi le mamadu le kāpeneta. Ia me se foi ia sui minista uma. Whātulo watu i laua fionga le taitai, ma le sui taitai o le tuangai. Ia whape foi laua fionga le sao whapito. A me se sui maru uma, sui fono le Palemene. O tau paia mo o tau malu. O leo o tito noa i tono malai fono nei. Me maoto Samoa. Malo whaftai. Malo le ngā lurue. Whatalo whatu i lau fionga le whailau tusi. Ia, e me se foi lau fiso le fono a au whaitu la fono. Whatalo whatu foi o fisile o pulenga ma whalapo tonga tu maoti ale malo. O te whāturo o te fo ia wāre tapu inga madua lau e fionga le au madua le malo ma lau masiofo. A fionga i sui o le fono sui tōwhia ma o tō masiofo. Whātalo whātu lau e fionga le whāmasino sili. Ai maise li i ma tamaitai o le whāmasino. Ia wāfo le whāmasino ma le
ainga o whamasnonga. O te whatulo atu a wapa ia whaale atunu. Pa ia lava lea le fio tama mo lato ainga matama. Leo songa tu mua mpule i tu au ma lataua. Ainga le tai ma le waa o fonti. E hao fōi no whatulo i le tato uso le motu i sae. Pa ia lava lea i asua ma le vai whanua. Fō ma i tu langi sa ole masale au mua. Ma le lau niu ni sae rua. Tō tō le whale ula ma upuri manu tele. O te whatulo tu fōi e wafa urulungo o e ka le sia. Whakerusia no uma i tono o Samoa. Ia e maisero no fua whawhengai ngai so se whata whaitaulanga. Ia a wāre tō ngā ruenga le whanau no manu. A wāse manui o Samoa mo tangata. Ai a veia e nei a wano tau o te whawhiloai ma whaaturo watu. Isio i tu malo. Vai singano numera tasi. Mai matia i tu au. Sei pa ia whare tangaloa. Mo le silafia o nuu nei e. A fia i a sau. A wala ma vaisala. O le pa ia lava le su mai ma fio mai o a inga. A fio le whare whao i soli. A fio le maupu. Au a fio ngā tupua ma le au manga. Ia e maisir sa la inga sa tane a vai. A fio le whare whao u soli. A fio le fio la wa fio ngai le e a sa a lilo maiava su mai sa mo le oi a fio mai la ingo ma vaenga mari mai sala fai nga oe ai mese oe le pule ai asio nu pele o awala le fio tapu maleati mantai ma malu mai to lima ma upu ya te oe safune ia papesi o nuu o vaisala pa ia la valea le fio tapa au sur ngafa fio le alo ali pola pui e safune mtau lau neu ave ia le nei avano tau e mole tuai le nganga whaftai si o tu malo o no la o tau pule tō ma la o tau whalo alo ua mawhai e o na o tura i atu i tonu o le Palemene nei o la o te talo ia alofa le tua e ma tau i atu i so o se awala lo o tau anga le lei whaalia e ala i la o tau whainga filifilinga sa o loto ma le ami e tonu mo le foi le anganga whaftai i da fionga le tai fono sui tai fono ma malu le komiti o tupe maua ma tupe whaaru ma tupe tongi ono le ngā ruenga sa whiangai ma le tatu komiti e se foi le mātanga o fi foi ma le whaangai e tia ia ono le anganga o le ngā lulu e whaatasi tasi le whatu, tasi le loto, tasi le anganga ua manu iai tamu whainga e whaftai ia o sina o si o tu malo a me se lava ia tama matua sa o wasi iai ia le fionga ia vai pule mala moli mal faritua ia siela fa per tama matua ia amitua na i tau o fie tina matua ia si avi ia fa per fo tama matua ia moe lotu. Whaftai la o tau talo ma la o tau tapu a inga. Ua manu ia fōi nei sui. U mori fōi le nganga whaftai. Si o a inga, e mai se si au whanau. E ui ino ua le ai se tina o le a inga. Ia e whaftai la o tau langolanga. Ia e mai se fōi na i o tua whawhine mo uso. Ia e mai se fōi si o uso. O le lupe whaalele ni ainga. O loo ngā lue whaafai te au.
i le e whakasa i New Zealand, New Zealand. Whawhitai maola, whawhitai fo i a mori lo whaletua, ia mo le lango mai e meise o talo i tapua inga. Whawhitai o ai ngā malawa o lo salau tonu New Zealand, i la o tau sosoani, e meise fo i la ua whionga i mutua nai kale, whawhitai fo i le tato ai ngā mo le sosoani, whawhitai o ai ngā e sa lango ma sosoani mai, ia ware tamo whainga le nei wha moe, o te taritonu fo i ia, e whaangolango lava mea umaile, mana o le anganga, alofa sosoani atu ma tau i atu lo utou alofa ma la utou anga le lei. E mori fo i le whawhitai tele isi o utu malo, whawhitai la utou pule tō ma la utou whaaloalo, uma whai e no tu la i tonu le Palemene, malo whawhitai talo, whawhitai la utou whaaloalo maurunga. E murea i la whawhitai, ai me se lava ia e kālesia i whawhiangainga ma e kālesia ese i tonu o utu malo ono la au tau talo ia e me se fo i au tau whamanianga umwhai e no tutu la i atu le mauta whono nei na ua whionga le whonga whitalai ia e le tele a se up ai a veia nei awa no tau o te whawhitai ai le sa tu la i mai le tofi le pai a inga ua tuana i atu nei le fionga ia malolo ia ni wava eti malolo e momori foi nei tu la ua fionga ni wava ia e moliatu ia fa maisenga ma fa mafan fananga ono le vala au pa ia le tua si o tina ia saina ia le talo ia alofa le tua e tafi mala le fanga malanga tai atu lo na nganga ia maua sono no whanga file mu malo le tua. Whawhitai fo i le uso sa mato tau wā ia taritonu wā ia malo le talo whatau sala malo fo i le ono sa ia whawhitai fo i wa sa maua tala sa e al watu lava e watu o whamanianga ia le nganga lava e whawhitai atuai ia manuia o whaiva ia e meise fo i lau pisinisi o whengai maoe. Lau a whionga le tai whono, ia ele uni a se up. Te taritonu fo i ia ua vevela whala, ia mai manatu fo i ia ua tatau o na whanga solo pea ia ngaduenga o le tatou whono, au alava le tala le tupe o tatia nei. Ono wo o mai lea e, lau a whionga le minista o tupe ma o le nei whātatau mo le lua afe, lua lima, lua afe, lua ono. O te avatu fo i le lango ma le nei tu malo, i awale tala tupe whātatau le lua afe, lua lima, lua afe, lua ono. Ai o te fio o le fionga i le ministao ngā luenga tele, ono mana onga si o tu malo, ia e mana mia se talingaru pena tau silafia a o tu foi se o tu va ai o se o mato nu e none tele le titai ia e fai ngofia na afia ngalu o le me foi la wa ia a ona pele tai e tu va ai ia o le tele o fale la o tono le sami e tu sa mare limas fulmita le alu tai me na e tar sanga tu malanga vai la whionga al ministao ngā luenga tele, ia se i wawa ia e le tu, ia awa se sosoani mo le matu tu malo. O te vairupeina ma le anganga whaaloalo le saunoanga matango fia le whionga le minsta langolango pisnisi ala manuia maleipa. Taluai o lea ua o mai le taimo le tātou malolonga e tu so le lafo na whamaunia le aso fono anafi. O te vairupeina le saunoanga ale maota sa ia toi tali o mai malolonga. O te whasisilatu o whatatia ese nei tau manga le whono au whai tu la whono o lana malo longa o lea ori se ia toe tau au fia i le tu la e lua i lea auti.